Avataaniarmat malinnaasinnaanngorput. Qujanaq, tassa gruppereerluta ingerlaqqittussanngorpugut. Tassani politikkikkut anguniakkagut assigiinngitsut eqimattakkuutaarluta eqqartoreerluta saqqummiissuugut. Taavalu eqimattanut arfineq-marlunut agguarnikuusunut aallaqqaataaninngaanniit tulleriiaarlugit ingerlatiinnassuugut. Gruppi siulleq Pele Broberg, Ken Madsen, Mads Mathiassenilu gruppersimalersi, takanna saqqummiuteriaannaavarsi. Naalagaaffinngorpugut tassa. Kina kalaaliusaa angereerpoq. Tassa. Ila. Uani akunnattuungalaaratta uunga allattussanerlusigut imaattumut. Kisianni nerriviannguaq atugarput naammanngimmat uanga allattuilaaginnarsimavugut, taava eqqarsarsimavugut oqaatsinik annissuereerutta. Uku allagartartai Piitannguamut tunniukkumaarpagut taava taamaasilluta ajornannginnerulaassaaq. Eqaallisalaaratsigu suleriuseq. Illit imaattorniit aallartissavit? Suu. Aana. Nå, aana. Yes. Tassa uagut eqimatatsinni Kalaallit Nunaannut, tassa Kalaallit Nunatsinni, nunatsinni naalagaaffinngornissamut tunngasorujussuuvoq, assigiinngitsunullu suut aqqutissaanersut eqqartorsimavugut. Piumasaqaatit assigiinngitsut Kalaallit Nunaanni takorluukkagut uani pingaartitatsinninngaanniit salliussimasagut allattorsimallugu soorunami. Taava siulleq una punkti tikissagukku naalagaaffeqatigiinnermi pissutsit. Naalagaaffeqatigiit aqqani maannamut danskit naleqqiulluta assigiinngissinneqarnerput qanoq ilillugu qaangerniarparput. Tassa taanna danskininngaanniit uagut aamma danskiugaluarluta imaat pappilissatigut kisianni assigiinngissuserput annertoorujussuusarput ilaatigut. Soorlu danskit arlaatigut iliuuserisartagaat uani eqqaaginnassagutsigit danskit sipaarniarnermik iliuuseqartumik naligiinnginnermik inissinneqartarnerput uagut uani eqqartungaatsiarsimavarput uani taamaattumik eqikkalaarlugu uani eqqartulaassavara soorlu uani naligiinnginnermik eqqaaneqarsinnaapput siullertut maani partiit katersuunneranni eqqartungaatsiagarput, naligiinnginneq sumi inuuneq aallaavigalugu naligiinnginneq apeqqutaatikkunnaarlugu assigiimmik pisortaninngaanniit pisortagartalernissaq. Soorlu assersuutigalugu utoqqalinersiat siusinaartumik utoqqalinersianullu assigusinnaasut taakkua eqqartorpagut. Immaqa Piili. Tassa uani eqqartoratsigu Antuup saqqummiussaani assersuutigamiuk ila Danmarkimi nuukkuni utoqqalinersiutai qaffanneqassapput sumi najugaqarneq tassani ilaatileriasaarlugu. Taamaammat sumi inunngorsimaneq sumi najugaqarneq uagut atuutsikkusunngilarput taamatut immikkoortitaaneranut. Suu. Pingaartorujuugami uani naqissusissallugu politiinuinnaq taanna atuutinnginnami. Kisianni tjenestemandiusimasut tamarmik taamatut inissiffigineqarnerat uagut akuersaannginnatsigu tassani ippassaq eqqarsaatissiissutigeqquneqartut Antuumit ilanngussat 2 taanna taamatut naqissuserniarsimavarput allaqqagami ullumikkut Inatsisartut inatsisaanni taamatut peraaq immaqa oqaraanni. Tassa fødestedskriteria 60-ikkunni eqqunneqarnikoq ullumikkumut allaat atuukkami tassani allaqqalluni kikkut nunaqavissuunersut. Tassa ukiut tallimat maani najugaqarsimaguit taava nunaqavissutut ilassillutit ila tamakkua assersuutikujuit uagut qaangerusuppagut. Kinaassuseq pingaaruteqartorujorujuugami nunatsinni. Sumi inunngorsimaffiunngitsoq assersuut aamma eqqartulaagarput, meerarput, Danmarkimi inunngorsimappat qallunaajua. Naamik, angajoqqaavik apeqqutaat kikkuunersut. Taamaammat aamma peroriartorfik kisiat aamma atorsinnaanngilarput. Kisianni illersugaanerput tassani kinaassuseq eqqartugaa tikilaarsimavarput, una imaattulaarusuppiuk? Suu, tassa Zoom-i uani tikittussaavara. Suu. Tassa taanna naligiinngissinnaanani tassunga assersuuteqarluta eqqartorparput tassa tassunga killillugu. Taava punkti 2 tikissagutsigit naalagaaffinngorniarnermi aqqutissat. Naalagaaffinngorniarnermi aqqutissanik brainstormileraluaratta. Naalagaaffik taamatut atserlugu. Kisianni ingerlaannaavilluta brainstormersinnaanngilarpulluunniit naalagaaffik. Pissutigalugu tikkuussarput siullerpaaq. Kinaassuseqartariaqaratta uagut politikkitsinniittuartumik tassani. Kinaassuseqanngikkutta suut sinneri tamarmik naalagaaffittut piumasaqaataasut pisinnaannginnatsigit. Uani kinaassuserminngaanniit aatsaat brainstormerluta aallartippugut. Kina kalaaliua? Taanna naqissuseqqaartinnagu inississinnaannginnatsigu soorlu kina passi, passi. Passitaarsinnaanngilagut kinaassuseqanngikkutta siunissami naalagaaffinngorutta. Taasisinnaatitaaneq taanna aamma eqqartorparput. Uani naalagaaffinngorutta kinaassuserminngaanniit aallaaveqartussaagami nunamut innuttaassusermut tunngagami taanna taasisinnaatitaaneq. Taava aalisarneq piniarnerlu kinaassutsinnut aamma attuumassuseqarluarpoq taanna siunissami politikkikkut eqaallisaarujussuarnikkut aamma nunarput siuarsassagutsigu tassanngaanneerluarami aamma siuariaatissaq. Taamatullu aamma råstofpolitikki, aatsitassani politikki naalagaaffimmut attuumassuteqaqqissaartoq. Landskab. Suna? Landskab. Qaamanngilaarluni. Taanna qanoq imaattoq. Sumut tamaanga ingerlariasaarami, suna tamaat atagami. Suu. Kinaassusermut. Suna, suna? Turisme. Takornarialerineqarlusuuna. Tassani uani aamma brainstormingaanni qimalaarlugu eqqartorparput aamma sutigut tamatigut nunamut oqartussaaneq. Højhedsret. Taanna pigilertussaavarput aatsaat aamma naalagaaffinngornermi aqqutissatut ilaavoq taanna. Tassa siullermik oqartaratta naalagaaffinngorusuppugut. Kisianni naalagaaffik assigiinngitsorpassuartigut isikkoqarsinnaagami. Tassa soorlu massakkut Ilisimatusarfimmut oqalliseqqammerivugut, Naleqqap 18-imi qineqqusaarutaani pillugu Free Association. Tassa naalagaaffittut isikkua ataaseq. Kisianni aamma taanna allanulluunniit attuumassuteqarata aamma naalagaaffiusinnaavugut. Kisianni ataqatigiiffiga uaniippoq sutigut tamatigut nunamut oqartussaaneq. Tassa højhedsret qallunaatut nuna uagut pigalugu oqartussaavigalugu kingunerissagaa una suliniut. Sutigut tamatigut nunamut oqartussaaneq isumaqaannarpoq uagut oqarsinnaavugut danskit, amerikamiut, allat isumalluutigalugu soorlu illersornissamut tunniussisinnaalluta. Assinganik danskit piupput, EU-mut tunniussinikuupput piginnaatitsissutinik, aali sutigut tamatigut naalagaaffiulluni Danmark. Taamaammat taava naalagaaffittaa qanoq isikkoqarnissaa apeqqutaatippallaarnagu inissiffigaarput sutigut tamatigut nunamut oqartussaaneq pingaarnertut inissillugu. Suu. Naalagaaffiup ilusissaa eqqaanngikkaluarlugu kisianni naalagaaffinngorutta uani suut pisariaqaqqissaarnersut naalagaaffik sorlerluunniit atoraluarutsigu Free Associationi immaqaluunniit kittoravillugu tamaat pigaluarutta immaqaluunniit suli atasumik naalagaaffittut Danmarkimut suli atalluta naalagaaffittut ingerlagaluarutta. Taakkua arlaannaalluunniit toqqaraluarutsigit overordnet. Tamakkiisumik pigisussagut taakkua eqqartorpagut. Taavalu aamma una tikissimallutigu, kina innuttaaqataasinnaava? Tassa. Sukkanerulaartariaqarnerpugut. Okay. Taava kina innuttaaqataasinnaava, uani tikissavarput, ingerlaannaassuunga apeqqutitaqanngitsumik maanga nunamut uummatillit periarfissaqassasut innuttaaqataanissamut. Innuttaassuseqarnissamut. Innuttaassuseqarnissamut. Suu, naalagaaffinngorutta imaanngilaq kalaallinut taamaallaat mattullugu nunarput perusuttugut. Suu. Nunatsinni uummateqarusuttut tassa taakku aamma ammaffigigalugit tassani issimavugut. Punkt 3. Mittarfissuit Kangerlussuaq Narsarsuaq siunissaq turistit mittarfissuassallu. Uani annertoorujussuarmik taanna eqqaanngikkaluarlugu imatut eqqaapallaannarsinnaavarput siunissami naalagaaffittut ingerlaleraluarutta angallanneq takornarialerinerlu uagutsinnut imminut aallaavigaluta aaqqissuussaassasoq. Taanna imatut paasisariaqarpoq soorlu assersuutigiinnarlugu danskit kalaallillu, una assersuutigiinnarsinnaavara, takornarialerinermut tunngatillugu. Trofæjagtinut tunngatillugu assigisaanulluunniit, uani nunaminertamik qinnuteqartoqarpat. Kalaaleq siulliullugu apeqqutigineqaqqaassaaq isaasalerlugu una nunaminertaq periarfissaatut isigineqarnersoq kalaallit uagut siulliulluta aallarfiginiarneripput. Immaqa sukkanerusariaqarpasippugut. Suu. Taassuma oqaatigalugu gruppit tamarmik maannakkumut, ila 15 minutsit tungaanut ingerlalereeramik gruppit arfineq-marluugatta. Taava sisamanut taasineq siulersuisuni ingerlasussaagaluaq. Unnugu nerinissat arfineq-marluk tungaanut, piffissaq naammakkunnaassaaq taamatut killilersuilaanngikkuma. Ja. Taanna ataqqineqalaassaaq 10 minutsit missaat saqqummiisoqarsinnaavoq taava pausissaralugu qaangerlugu ingerlaqqissuugut. Suu, maannami 10 minutsit piili. 10 minutsit, 15 minutsit atoreerassiuk. Ilissi eqqarsaatigilaassavasi maannamut kommuneqarunnerugusi ilissi arsaartulerparsi piffissaani. Sukkasoorujussuarmik taava qaasiupallassaagut upalungaarsimanermut tunngatillugu nakkutilliineq Coast Guard eqqartorsimavarput tassa illersornissaq 1951-imi nutaami naalagaaffinngornerutta atuuttussamik, illersornissamik isumaqatigiissumik pisariaqartitsinerput. Taava nunarsuarmioqataaniarpugut niuernikkut, attaveqarnikkut avammut ammaassilluta niuernermut isumaqatigiissutut tunngavigalugit. Coast Guardi ataani tassa pilotit tassa silaannakkut imartakkut nunamilu pilotit tassa timmiartortartut umiartortut aammalu politiit ataani inissinnissaat nunaqavissut aallaavigalugit. Nunatta siunissaanut eqqartuussiveqarneq nalimmassartariaqassaqarpoq. Inuiaat kalaallit kinaassuserput Issittormiusut naqissuserlugu nunanut allanut politikki aallaaviussaaq Issittoq eqqissisimaffiusoq siunertaralugu. Kalaallit assigiimmik kiffartuussisinnaallugit nunatsinni aqutaassapput inatsisitaat imaat, aningaaserinermut, naamma qanormaa, atilik, aningaaseriveqarneq sillimmasiisarneq utoqqalinersianut aningaasaateqarfiit. Tassa periarfissillugit nunatsinni aqutaanissaat pingaartutut kaaviiaartissinnaaniassagatsigit. Taava immaqa, taamatut immaqa tigoqqaavillaalerpugut allat piffissaannik allakkatigut tunniukkumaarpugut uunga. Takusinnaaniassaaq. Qujanaq. Siulittaasoq tassa gruppi alla ataqqillugu inissippoq. Tassa tamakkersimaleratta maannakkut Otto Møller Paamiuni tikippoq, peqataavoq. Immaqa maannarluni imminut ilisaritilaaruni ataatsimeersuartunut, tassa Paamiuni immikkoortoqarfimmi aallartitsilluni siulersuisuni siulittaasunngorpoq, taanna aamma nuannaarutigaarput, aamma Naleqqap siunnerfii, taamaalilluni aamma Paamiuni angunneqarsinnaanngornera nammineq ilisaritilaassaaq. 2 minutsimik tunilaarpakkit. Qujanarlu. Otto Mølleri, Paamiuninngaanniit, 70-ileeqqammerpunga ippassaani. Qujanaq. Qujanaq, Antu, toqqartariunnaarit. Ulluinnarni akunnittarfimmi ingerlatarpugut ilaqutariit. Aamma aalisarneq. Taava kisianni oorit ingerlattagut massakkut aalisarnerminngaanniit tamarmik aallaaveqarput. Uanninngaanniit. Aalisartunik naalakkat atuarnikuugatta Skagenimi. 85, 86. Første grad. Taassuma kingornatigut Qaajaraq Nielsen angisuuni naalagasarsimallunga. Aquttuusarlunga. Kisianni taava Arnannguamik naapitseriataarpunga kisarlungalu. Kisianni ajunngilaq, inuuneq ingerlaqqippoq. Kinguarpaaluqarpugut. Massakkut umiatsiamik maannamalluppugut, nukarliliara arlaliullugu. Taassuma aqqutaa nalunnginnerigami uanninngaanniit. Tassa 5 timer sinnilaalaannguarlugu maannarpugut. Ungasissorlugaluarpoq kilometerparpassuit. Aamma atoruminaa qujanartumik aatsaat meqquit tikillugu. Atoruminaat ligam siallilerlugit aamma nittaallartorsuuneqarluni. Politikkimi ingerlataqarnikuusimavunga. Inuit Ataqatigiit nassiussuup, Inuit Ataqatigiit sinnerlugu kommunalbestyrelsimi qinigaaffiit marluk Paamiut akuuffigisimavakka. Kisianni taamanikkut massakkutullu sunaaffa imminerusuttuusaarsimasugut. Maanna aatsaat taama oqaatigalugu. Aqqutit allanngoriataarmata tassa oqarpugut naamik nuliaralu naamik tapersersoqqissinnaanngilaq. Taava Naleraq quttuteriataarpoq. Tassa nuliara oqarpoq tassa uumateqarfipaajuku. Kaammattuusarsimavugut Paamiuni, 2 minut qaangilaassuarima. Inuusuttunik Naleqqamik aallartitseqqullugu. Kisianni ila ajornaveqaaq. Tassa naggataatigut allatut ajornaqaaq aalajangiinnarsimapput uagut aallarteriarniartigu. Uagut immaqa ingerlallualeriarpat tunorlinngulaarluta ingerlatseqataajumaarluta. Kisianni malunnarpoq Paamiuni aamma tapersersorneqarsinnaanerput pissutigalugu Sermersuup Kommuniani massakkut nunaqarfittut ingerlanneqalersimagatta. Qanga aalisartoqarfissuaq nunguppoq. Blokkit immaqa 15 16 aserortereerput suli taama amerlatigisorsuit naparliinnartaqqava. Aserortigassat. Tassunga killinnerput ajorsimavoq aamma inuutissarsiorniarnitsinni pingaartumik hotelimi. Ingerlatsiniarnertut tassuuna akimmisaartinneqarsimavoq. Kisianni antenni allat ikkullugit imaattoqattaarluta tassa suli qummut ingerlarusaarpugut ukiumut unnuisinnaasut. Allaat allaleqqissimavarput hoteliusarput. Massakkullu 30-nik iniitteqarluta. Taava tassunga naaginnarallassaanga oqaluttuassalerujussuugaluarpunga immaqa ulloq alla paquussalerpoq. Qujanarsuaq. Otto Møller, qujanaq. Tassa qularutissaanngilaq. Nukik misilittagallit aamma annertusiartuinnartumik amerliartuinnartut inissiortorput. Aamma ilisarnarpoq, Ittoqqortoormiit nunaqarfiunngilaq, Qasigiannguit nunaqarfiunngilaq, Upernavik nunaqarfiunngilaq, Maniitsoq nunaqarfiunngilaq, Paamiut nunaqarfiunngilaq, Qeqertarsuaq nunaqarfiunngilaq, ilaalu ilanngullugit ilisarnaq. Taamaammat ila nunap inui aallaavigalugit ataatsimeersuarnermut annertoorujussuarmik aamma oqallinnigut ingerlapput, aamma gruppit saqqummiisarneranni oqallinneranni taanna ersarissorujussuarmik malunnarpoq. Taava taamatut tikilluaqquarlugu tulliuttoq gruppit eqimatta aappaat Juno Berthelsen, Ole Danielsen, Anton Frederiksen takanna. 10 minutter. Ja, punkti siulleq nunaqavissut pisinnaatitaaffii kinaassuseqarnissarput. Tassa isumaqatigiippugut inatsikkut allannguisariaqartugut. Tassa Naleraq Inatsisartuni tassa qaqinnikuuaat Inuit Register imaluunniit inunnut allattorsimaffik pilersinneqarnissaa, tassa taanna eqqartorparput pingaaruteqartorujussuuvoq. Pisinnaatitaaffiup qulakkiissagutsigit inissittariaqarparput inatsikkut kikkorpiat kalaaliunersut. Massakkut danskit nunatsinnukaraangamik tikillutik ukiup affaa ingerlanerani taasisinnaalerlutik ajoquteqarami. Danskit nunatsinni pissaaneqarpallaaramik. Inissittariaqarparput kinaassuserput inatsisitigut aamma pissutigalugu naalagaaffinngornissarput allaqqagami ila namminersorlutik oqartussat namminersorlutik pillugu inatsisaaneq allaqqagami det grønlandske folk tassa taasisussaapput naalagaaffinngornissatsinnik. Kisianni inissisimaneqanngikkuni kikkut det grønlandske folk tassa kalaallit inuiaat kikkuunersut. Taanna aporfiussaaq. Taamaattumik inissittariaqarparput. Tulliani ingerlaqqiinnarpunga. Tikisitat, suliartortitat, pisinnaatitaaffii. Tassa una punkti siullermut attuumassuteqaqigami tassa imatut isumaqatigiippugut, oqarsinnaalluta tikisitat pisinnaatitaaffii killilersorneqartariaqartut, assersuutitut ila Antu eqqartorpaa danskit nunatsinnukaraangami ila akissarsiaat qaffasinnerusoq Grønlandstillæg una pissutigalugu akissarsiaat qaffasinnerujussuupput kalaallit sanilliutillugit. Tassa pisinnaatitaaffigaat pissutigalugu danskiugamik, Danmarkimi najugaqarlutik nunatsinnut suliartorlutik. Taava aamma eqqartorparput tikisitat pisinnaatitaaffii tassani danskiugunik nunatsinniittut Danmarkimi innuttaassuseqaramik tassa naalagaaffik taakkua tikisitat pisinnaatitaaffii isumagisussaavaat. Assersuutitut una eqqartoratsigu ila taasineq imaluunniit qinersisoqaraangat kikkut taasisinnaappat nunatsinni. Nunani allaninngaanneersut danskisut innuttaassuseqanngitsut ukiorpassuit nunatsinniinnikuusut takusinnaavarput taasisinnaanngitsut. Tassuuna equngasoqarami aamma. Immaqa naatsunnguamik tassani taanna unitsiinnarlugu punkti tulliat ingerlaqqiinnassaaq. Kommunerujussuit ullumikkut kommunit periarfissaat, eqqartorparput kommunerujussuit pissutigalugit pilersitsinneqarnerat ajornartorsiuterpassuit takkussimapput, taava isumaqatigiippugut millisaarneq pisariaqartoq, tassa oqartussaaneq ungasilliartoriarami tassa kommunerujussuit pilersinneqarmata. Taava tamatta oqartussaanerat, kommunit oqartussaanerat ungasilliartussanngikkuni isumaqarpugut kommunit millisarneqartariaqartut. Paasinarpa? Tassa. Ja. Una gruppimi isumaqatigiissutigisarput unaavoq, Naleqqap naalaartariaqarpai sumiiffimmi qanoq iniussisaateqarnersut kommunit angajoqqaarnerat kingornani atsigaarisaarsut imminnut ungasippallaarnermut tunngavigalugumi tunngavilersorlutik apuussisartut taakkua naalaarnerilluta Naleqqap. Ja, qujanaq. Yes. Taava tullianut ingerlaqqiinnarpunga. Attaveqaateqarnermut politikki Tusassip kisermaassinerit sunniutaalu. Naatsunnguamik oqaasertaliinnassavakka suli tassami nalunngilarsi kalaallisut suli pikkorissiartortunga suli ilinniarpunga. Taanna pissutigalugu oqaatsikka killeqarsinnaagamik. Isumaqatigiippugut unammillerneq, tassa konkurrencedygtighed, taanna ammanerusariaqartoq. Eqqartorparput aamma una Tusassip kisermaassinerit, taanna taakku oqaatsit ilumooqqissaannginnamik. Massakkut selskabit allat qanoq Antu ilalaarsinnaaviuk taanna? Tassani aamma ilaatigut eqqartorparput soorlu Inuit-ikkut allallu aamma unammillersinnaanerat aammalu suliffeqarfinni allani kiffartuussinnaanerat ammammat kisiannili aamma paasisinnaalluarlugu nunarujussuatsinni isorartoorujussuarmik pisussaaffiit assigiinngitsut pingaartumik isorliunerusut eqqarsaatigalugit taakkua kiffartuunneqassappata aamma taama ataqatigiissumik aaqqissuussineq tassani pingaaruteqarmat illuatungaatigut unammillerneqarsinnaagaluartut kisianni pisussaaffilerneqarlutik innuttaasut isorliunerugaluartut kiffartuunneqarnissaat qulakkeerneqartariaqarmat. Qujanaq. Punkti tullia. Illoqarfiit, illoqarfiillu mikinerit inoqarfinnik taagorneqalersut periarfissaat. Eqqartorparput tassa naligiimmik inissittariaqartut illoqarfiit, illoqarfiillu mikinerit. Tassa immikkoortinnagit sullittariaqarpagut imaluunniit inissittariaqarput immikkoortinnagit. Qanorluunniit ikussuteqartigigaluarpata. Tassa taanna ullumi eqqartorparput aamma. Ja. Tulliani ingerlaqqiinnarpunga. Nunaqarfinnut politikki. Eqqartorparput. Inerisaaneq, tusaavarput aamma KANUNUPE-minngaanniit tassa oqaatigisaat ullumi. Qanoq ajornartorsioraqisut soorlu ineqarnermut. Taavalu aamma periarfissaareersut tassa atorluartariaqaripput nunaqarfinni. Soorlu assersuutitut taaneqarpoq ukua jordemori ila allallu. Antu arlaannik ilassuteqassaguit oqaannassaatit. Ajunngilaq. Aamma Ole. Aamma, napalarnagua. Aap. Una assersuukkusutarput unaavoq. Naligiimmik ullumi oqartarnertut nunaqarfiit tamarmik ineriartortinneqarnissaat uagut soqutigigipput gruppimi. Taannali apuukkusukkipput. Peqqissagaarput ullumi KANUNUPE tamaani nammineq assersuutai nunaqarfiit ineqarfiit marluk taasai naajaat aamma nutaarmiit inikitsinnguit. Taakkua nunatsinnut pigaatilerujorujussuarmik aningaasarpassuarnik saatissisiipput aalisartigut eqeersimaartigigamik ikaarneqarlutik nammineq sinnaalluartut pilersertuugami imminnut allanut inuiaqatigiinnut aamma nunatsinnut sunniutilerujussuarmik aningaasatigut saatissisiittut. Taamaattumik nunaqarfinni ineqarfinni taakkunani mikisunnguugaluartunik nalingatik allatillu nalingatik ineriartortinneqarnissaat uagut pingaartitut isigigipput. Qujanaq. Taava punkti tullia. Nunatsinni allaffissorneq. Isumaqatigiippugut kalaallisut oqaatsigut atorneqartariaqartut. Aningaasarpassuit tassa atortaratsigit massakkut allaffissornermik ila danskit initunermik. Tassa nutserinermut atortaratsigit assersuutigalugu eqqartorparput Savalimmiuni ila uaguttulli amerlassuseqartut Savalimmiullu tassa ingerlapput. Nutserisoq aamma ajorput danskisut. Taava oqaatsinik inatsisit, aqqui. Oqaatsinik inatsisit massakkut ammavallaarami aamma eqqartorparput. Tassa allaqqagamimi ilaa suliffeqarfiit sprogpolitikkeqassasut kisianni allaqqanngilaq qanoq sprogpolitik isikkoqassanersoq. Allaqqavoq ilaa kalaallit oqaasii pisortatigoortumik oqaasiup nunatsinni kisianni danskisut aamma atorneqarsinnaammat allaffissornermi. Taanna ammavallaarami. Taamaattumik allanngortoqanngitsoq. Allannguissagutta taanna qanoq sukatsittariaqarparput. Taama oqarsinnaavoq. Nå. Piffissaq sukkaqigami ingerlaqqippunga. Allaffissornerup iluani KGH aamma GTU nalaani inatsisit ilanngussaq 2 tassa taanna Antuut saqqummiussaa. Isumaqatigiippugut nutartertariaqaripput nunatsinnut, qanoq, kulturitsinnut inuinullu tassa naleqqussarlugit. Allaffissornerup tassa iluani tamaavimmik nunatsinnut naleqqussartariaqarpagut. Nutarterlugit, nutaamik eqqarsarluta. Nå. Naaliivikkami ingerlaqqippunga. Namminersorlutik Oqartusselskabiutaat, aningaasaqarneq, akileraartarnerlu, nunanut allanut niuernerput taanna siammasittorujussuuvoq kisianni naatsunnguamik oqarsinnaavunga, Namminersorlutik Oqartusselskabiutaat ilaat pisariaqartippagut. Assersuutit amerlavallaarami immaqa taaginnarukku Royal Arctic Line ilaa nunaqarfinnukartarami taava akilersinnaanngikkunik tamaat, qanoq, shipping selskabit tamakkua soorlu Royal Arcticitut akilersinnaanngikkunik nunaqarfinnukassalluni taamaat pisariaqartipparput Royal Arctic Line tamakkua isumagissaat. Kisianni aamma isumaqatigiippugut tassani eqaallisarneq ulertariaqartoq tassami allanut aamma ammaasilluta Royal Arctic Line soorlu kisermaassutiginnaq, monopol unitsillugu. Taava naatsunnguamik aningaasaqarneq pillugu akileraartarnerlu nutaamik eqqarsartariaqarpugut tassa aningaasaqarneq, ingammik akileraartarneq tassa nutaamik. Tassa nutaamik eqqarsartariaqarpugut tamakkua nunatsinni nalimmassarlugit, naligiinnerusumik agguaaneq eqqartorparput, skattereform pisariaqartipparput nunatsinni, taanna sivisunerussaa pulaffigalugu kisianni naatsunnguamik oqarsinnaavunga periarfissaasoq, personskat 40 procent nalaaninngaanniit 30 procent ataanut, mindre end 30 procent. Missaani inississinnaagipput tassa ukua fradragsordning peersillugit fladskatteqarluta, aammalu massakkut ilaa imatut inissisimagami kommunalskatteqarluta, fælleskommunalskatteqarluta, taavalu landsskatteqarluta. Allaffissornermi taakkua annertusorujussuugamik danskerpassuit atortarpagut tassani iluani allaffissornermi akisoorujussuarmik aningaasarpassuit atortarpagut pisariaqartinngikkaluarlugit. Fælleskommunalskat, kommunalskattilu peersittuuppata, landsskatteqaannarluta takusinnaavarput Nuuk ilaa selskabit amerlanerit anginerit tassa Nuummiikkamik, taava selskabsskat Nuummi tuttartut annertoorujussuugamik. Taava takorloorutsigu selskabsskatti ila nuna tamakkerlugu kommunimuunnaanngitsoq, kisianni selskabsskat tamaavimmik nunatsinni agguarsinnaasuugutsigu nunatsinni sumut tamaanut. Nuup avataanut aamma selskabsskatti ukua aningaasarpassuit naligiinnerusumik agguarsinnaassagaluarpagut. Taanna itisunerusumik eqqartorsinnaavarput tassa piffissap ingerlanerani. Ja. Immaqa tassannaaginnartoq. Juno torrak kalaallisut silikkaariartupallattoorujussuuneq malunnarpoq. Tassa piumassuseq nukiuvoq takutikkat biili aallarteqqaarmat aamma taamaappoq maannakkut uagutsinnulluunniit oqallorinerulernikuuvoq una Antu suli naqqittaraluaraa. Taava gruppit pingajuat Abel Carlsen, William Lyberth, Stefan Johansen, Jens Napaattoorlu. Taava gruppeqatima kissaatigivaa uanga saqqummiissasunga, taamaammat killeqanngiusatut nammineq. 2 minut. Aappi. Uagut pinngortitaleriviup pitsaaqutai pitsaanngequtai piniartorlu ilisimasaannut sanilliullugit qanoq inissisimanersoq qulequtaq siulleq nalilersuiffigisimavarput. Tassani pinngortitaleriviup aningaasanut inatsimmi 62,9 millioninik landskassiminngaanniit taperneqartartoq aatsaat qupperakku inisseqqissaaqqippara. Avataaninngaanniit 48,2 millioninik taperneqartarpoq. Assigiinngitsunut suliniutinut tunngasorpassuupput 70 missaaniittunut, taavalu umiarsuartaarnikuusoq nalunngilarput pinngortitaleriffik nutaaliarsuarmik, taannalu aamma 53,3 millioner naleqarnikuuvoq, 21-mi katillugit 164,4 millioner pinngortitaleriffimmut atorneqarput. Assaa, ilaa nuki annertooq pilersinneqartarpoq. Ilisimasaq annertoorujussuaq pilersinneqartarpoq. Kisianni tamatigut aalisartut misigiuaannarput nammineq aallaavigineqanngippallaarlutik. Pissutsit isoqartoorujussuit aallaavigalugit siunnersuineq pitsaanerusinnaanera, kisitseriaatsit eqqartorpagut naleqqunnerusinnaasut aamma piniariaatsinik piniartut aalisartullu atortagaat tamakku aamma pitsaanerusumik inissinneqarnissaat taakkartorneqarpoq. Uumasut nerisaqaqatigiinnerat tassani qilalukkat killilersugaanerujussuanni qaleralinniartuummata unammillertuummata aamma nalilersuiffiginutsinni ilaapput. Taavalu mianersornerusariaqarnermik periuserineqartartoq forsigtighedsprincippimik taaneqartartoq ilisimasakinnik peqqutigalugu annertuallaamik atoraat qanimut taanna pitsaanerunissaa uagut nalilersuinitsinni inissiffigaarput. Sinaakkutit peqassutsimut misissueriaatsit tamakkiisumik piniartut peqataanerulernissaannut politikkikkut uani noqqaasarnerput eqqartuiffiginitsinni ilaavoq. Aammalu nunami uumasut assersuutitut taakkartorneqarput, tuttut amerlavallaaleraangamik nerisaqarniarnerat innarlerneqartarpoq. Tassani aamma siornatigut qaqilerneqartartoq aamma biologit allallu nuannarinngeqisaat piniartut atuisullu oqariartuutigisartagaat uppernarsineqartarnera aallaaviusorujussuuvoq. Taava piniakkat sumiiffikkaartumik killilersugaanerujussuat ingasattajaartumik aamma ingerlanneqartartut naleqqussarnerunissaat tusaaneqarnerunissaat atuisut taakkartorneqarpoq. Soorlu Sisimiuni appaat takkuttarput piniaqqusaajunnaarlutillu sivikitsunnguaq periarfissaq atoreerlugit. Tassa avannaani takkukkaangata piniaqqusaajunnaarlutik takkuttarput aallartullu piniaqqusaalerlutillu. Kisianni atuinerunissaq tassani aamma pitsaanerunissaa Pinngortitaleriffiup aalisartut piniartullu akornanni suleqatigiinni siunnerfigineqartoq nukittunerunissaa eqqartorneqartorujussuulluni. Tassa Pinngortitaleriffik ila taanna ilisimasaqarfiginera 164,5 millioner aningaasartaqarluni inissisimanera naleqassusaa pitsaanerusinnaanera inuiaqatigiinni taama aningaasat amerlatigisut atorneqartut ujartorneqarpoq, nukittunerusariaqarpoq atuisunut suleqatigiinneq inissisimasoq, anguniakkatsinnut naapertuummata qulequtanngorlugit taamatut eqqartukkagut naalisarlugit saqqummiutilaarpakka piffissaq killeqartorujussuummat. Taava aatsitassarsiorneq uuliasiornerlu. Tassani anguniakkatsinni siunnerfigoreersut innersuuppaat gruppit uagut taakku allanngortiteqqinnagit taakkooqqiinnassasut. Naluneqanngimmata uteqqittariaqanngilakka, pisariaqartinneqarpara immikkut uteqqissagakka anguniakkatsinni ilaareersut. Taamaappasinngilaq. Taava savaateqarneq, uumasuuteqarnerlu nunalerineq, inerititalillu imminut pilersorneruneq. Toqqaannaq tassani taakku aningaasaliiffigineqartartut millionerparujussuarnut ukiut tamaasa pinerunagit nammineq pilersornerunissarput aamma aalisakkanut uumasunut attuumanerusariaqartoq, periarfissarsiuunnerusariaqartoq, eqqartorneruarput. Taamaammat killissarititaasut uku tapiutaasartut saniatigut ajornannginnerusumik nammineq pilersornissarput Naleqqap politikkiani naapertuuttut aamma eqqartuiffigivagut. Avannaani puiserpassuaqartarput kujallernerusumik puisip neqaa amigaatigisarpaat, akerlianik aamma Avannaani amigaateqartarpugut, imminut ataqatigiissaarnerusumik niuerneq ingerlanneqalernissaa nunap pissarititai atorluarneqarnerulernissaat oqaasiinnaanngitsumik timitalersorlugu Naleqqap aallartittariaqaraa, gruppitinut eqqartorlugu sukumiisumik assigiinngiiaarluni saqqummeeqattaarpugut. Tassiunnarfiit taakku eqqarsaatigalugit ataatsimut niuerneq nunap pissarititai atorluarnerunissaat siunnerfigineqartut annertoorujussuarmik piffissami eqqartuiffigaagut. Taava immap naasui, aamma immap naasuinik uagut politikkeqarpugut, immaqa kisiartaalluta politikkerinik maannakkut politikkikkut anguniarneqartut atorluarneqarnerunissaat, nunamut allamut angalagaangatta, nuna takujuaannarparput naasorissaanikkut qanoq aningaasarsiorfigitigisut. Uagut, uagutsinni tapersiisartoq Ulrik, nalunngilaa imartatsinni aamma taama annertutigisumik takusinnaanngisaannatsinni imannak naqqani naasoqartoq milliarderpassuarnik naleqartuni taakku atorluarneqarnerunissaat aammaarluta tamaviaarutigeqqissagipput taakkartorneqarluni. Avatangiisinut pinngortitamullu politikkerput ingerlaqqinnissaa taanna taakkartorneqarpoq, aamma itisilertariaqanngilara taanna ilaa anguniarput sinерсареермата. Taava aalisarnermut inatsisissaq initoorujussuaq, annertoorujussuaq, uani pappiliarpassuit innersuunneqartut, aallaaviginngikkaluarlugit uani inissisimaffigineqartut, imatut inissiffigivarput, aalisarnermut inatsisissamut siunnerfigineqartut, imarisai, maannakkut tusarniaaneq naalakkersuinikkut suli saqqummiunneqanngimmat, qanittukkut saqqummertussaammat, inissinnissaa imatut ataatsimeersuartunut siunnersuutigivarput, pisinnaatitsissut siulersuisuununngortunut tunniunneqassasoq, saqqummiunneqariarput tusarniaaneq aalisarneq nunatsinni pingaaruteqaqimmat, Naleqqap politikkianut pingaaruteqaqimmat, suleqatigiissitami pilersitsisinnaassasugut susassaqartut sineriammiittut, peqataatillugit tamarmik suleqatigiissittaq suligasuartussaq suliarineqassasoq. Tassa Avannaani, Qeqertarsuup Tuluani, Qeqqani, Maniitsup Qeqqani, Kujataani, Tunumi, tamarmik peqataaffigisaannik tusarniaaneq nalilersorneqassaaq, siulersuisunut taakku innersuuteqassapput tassa qanoq politikkeqassalluta inissilluta. Taamaammat uagut ataasiakkaat aalisarnermut politikkimik soqutigisaqartugut kisimi inissinnata atuisut sumiiffimminngaanniit immersueqataatillugit taakku ilisimasaat nukiat nunap inui aallaavigeqqilluinnaasa inisseqqinnissatsinnut suleqatigiissitaliornissamut pisinnaatitsisumik perusulluta aperivarsi. Taanna kaammattuutigivarput inussiarnersumik inissiffigissagipput. Kisianni aamma sumiiffinni assigiinngitsuni Avannaani 46 47 ataatsimut inissisimanerat immikkut inisseqqittariaqarnerat aamma Naleqqap anguniarlugu ingerlateqqissagaa taakkartorneqarpoq siunnerfigineqartuni ilaa ilumoorsinnaanngimmat taama annertutigisumik inissisimasoq aporaaffiulluni inissiffiusarmat. Taamatullu aamma Avannaaninngaanniit kujammukarsinnaannginnerat, kujammukarsinnaagaluarlutik tunisiumut tunisisinnaannginnerat, akerlianik Kujataaninngaanniit avannamut periarlutik tuniniaaginnavillutik inissisinnaanerat, naligiinnerusumik arlaannik inissiisoqarnissaa aamma taakkartorneqarpoq. Taavalu politikkikkut siunnerfeqaqqinnermi maannakkut IOK naligiiffiginngikkaluarlugu suleqatigiissitami innersorneqartumi tusarniaaneq saqqummiariarpat aaqqiisoqarnissaanik inissittoqarnera ilutigalugu paggatassiisarnerat allallu nalilersuiffigineqarnissaat utaqqeqqinngikkaluarlugit aalisakkat takkussimaartut sumiiffikkaartumik fabrikkilersornissaat sakkortuumik kaammattuutigivaa gruppitta. Maniitsup eqqaani assersuutigineqarpoq nunaqarfimmi Kangaamiut Atammikkut aalisartoqarfissuusimasut allarpassuarnilu Upernavik allanilu eqqaani aalisakkeriviit politikkikkut nukittuumik kaammattuiffigisariaqarparput tunitsiveqalernissaat. Ila qitiusumi inissittarneq toqqaannaq taama annertutigisumik aningaasaliiffigineqartartoq aamma kingumut tunniussaqalaarniarli. Nunatta karsianut Akitsuutaanermi qaa isertittagaanni nertulerpaajugulaartoq 400 millioner sinneqartut. Ilai kingumut akiliutigilaarniartit nunap inuisa aalisarnikkut isertitaat. Taamatullu qassutaarsiutit allallu imaannaanngitsumik inissiffiusartut maannakkut avatangiisinut aningaasaateqarfik Miljøfondi 15 millioniinnarnik immerneqartartoq. Taakku avatangiisinut akitsuutinut aalisakkanik isertittakkagut 400 millioner sinneqartut 10 procentiat tassunga aningaasaateqarfimmut inissittariarsinnaanngorlugit aaqqittariaqalerpagut. Naleraq isumaqarfigaarput gruppitsinni uagut. 10 procent taakku 400 millioner eqqarsaatigigaanni 40 millioner qassutaarsiutinik allanullu atorneqarsinnaanngorlugit imartarput kinguaassatsinnut innarlernagu salinneqarsinnaanngorlugit akissaqartillugu ataavartumik imaallaat salikkasuarneqassaaq immaqa naqqa mingutsinneqarpoq aalisagaqassutsimut ulorianaataaginnaratik ningittagarsartunut aalisartunut qassutaarsiutit ajoqutaaqisut politikki oqaluuserineqartuaannartut tigussaasumik uagut gruppitsinninngaanniit siunnersuuteqarfigaagut piaartumik aaqqiffigineqassasut qanoq aningaasalersorneqarnissaat ilanngullugu. Taakkuupput angumerisinnaasakka uani saqqummiussanni killilersuineq allallu nalunngereerassigit qanoq isumaqarfigitigigippugut Naleqqamiit. Qujanaq, ilaa piffissami ataqqinni. Taava gruppe fire, Elias Dorthilu, ilama pingajorisiuk? Jens Dahl. Jens Dahl, yes, ajunngilluinnarpoq, takanna. Unamigooq qanoq ippippassaaq. Inuuillu inorput. Ja. Gruppit sisamaaninngaanniit. Punktit arfineq-marluk saqqummiiffigissavarput. Tassalu uku siulliit marluk angallanneq imaatigut timmisartukkut sinerissami isorliunerusunut assartuinermut tapit taavalu assartuineq immakkut silaannakkullu. Imminnut qanittuaraagami taakkua. Taamaammat kingusinnerusukkut naapertorlugu taakku ataatsimoortussavakka. Siullermik angallannermut tunngatillugu immaqa siullermik imaatigut angallanneq assartuinerlu Naleqqap nalunngilara qanoq ilisimasaqarfigalugu taavalu aamma eqqartortarlugu inissisimaffigisaraa imatut kisermaassilluni angallassinerit imaatigut silaannakkullu. Taakkua imaannerusariaqartut unammilleqatigiilluni ingerlatsinerit inuiaqatigiinnut atuisunut akikinnerusumik ingerlatsineq taamaalilluni pilersinneqarsinnaammat. Aammalu uagut Avannaani Sikusartumiittugut Kujataani sikorsuaqartartoq angallannikkut pingaartumik imaatigut Avannaat eqqarsaatigigaanni sikuppat tassa angallammik Avannaattugaa tikinneqarsinnaajunnaassaaq. Taamaammallu qulimiguulimmik angallanneq taamaallaat periarfissanngortarpoq. Taavalu qulimiguullit nalunngilarput qanittunnguami nutaaninngooq helikopterinik qulimiguulinnik ima atortussaminnik pisipput pitsaanerussammat immaqa taamatut oqalullutik. Kisianni taakkuupput ukunannga taarsikkaminninngaanniit sapernerit. Sapernujuaannangajattut imaaliallakkaangat sapernulertarput taavalu angallanneq unittarluni. Taakku pitsaanerusumik aaqqittariaqarput aamma atorsinnaanerusumik nunatsinnut aaqqittariaqarlutik. Taavalu nioqqutissanik assartuineq, ilaatigut ukiukkut periarfissaqartittariaqarpoq angallammik tikinneqarsinnaasimanngikkaanni taava silaannakkut qulimiguulimmik assartuineq ingerlanneqarsinnaasariaqarluni. Soorlu tassani eqqarsaatiginequllugu aamma mittarfissui aajukoqalaannguaq atuutilernissaannut taava immaqa tassami taamatut iserloqinnerusumik aamma immaqa apuussuisarneq ukiut kaajallallugu umiarsuaq utaqqinagu aamma pilersuisinnaaneq eqqartorparput naattumik. Taava kisianni uku qulequttat tassami eqqartukkagut tamaasa eqqartukkaluarlugit immaqa naggataata tungaatigut pissaannermiarut. Taava Jens David uangaani. Tassalu kræfti qatserisartoqarneq annaassiniarnersoq. Amerikkarmiorpalaartumik eqqartussavarput. Ukua qatserisartut eqqaaneqarneranni gruppimut uunga inissinneqarnera assut uannut tulluusimaarnartorujussuugami uannut soqutiginartoq tassani inissisimanera. Kisianni taanna aamma toqqaannartumik tassunga tunngassuteqanngikkaluartoq sunattaarmi aamma isumannaatsumik inissinneqassappat aamma aaqqissuulluakkamik tamakku aamma inissinneqarnissaat soorunami pisariaqartittuaannassavagut. Coast Guard tassa sinerissami nakkutiginninneq taanna annaassinniarnikkut aamma ingerlanneqartartoq ilisimavarput. Uanili aamma puigussannginnatsigu taakku assigiinngitsutigut soorlu timmisartorsuit saniatigut eqqaagutsigit taakkua nunarsuaq tamakkerlugu aalajangersakkanut ICAO-kkunnut tunngassuteqartumik inissisimapput. Ukuli aamma nunarsuaq tamakkerlugu assigiinngitsutigut imartatsinni angalanerit taakkua pisimatillugit ajutoortoqassagaluarpat, annaassiniartoqalissagaluarpat, taava tassa aamma suligasuartoqarnissaa tassani pisariaqartittussaavarput. Tassanili nalunngilarput aamma Arktisk Kommando annertoorujussuarmik tassani tigumminnittuuvoq. Kisianni sinaakkusersuinissaq qanoruna ilillugu uku nunatsinni annaassiniarneq ilusilersorluakkamik inissinneqarsinnaanersoq nalunnginnatsigu kommuneqarfiit assigiinngitsut akisussaaffimmik tigumminnipput, kisianni aamma nakkutilliisoqarpugut soorunami aamma qulliunerusuninngaanniit. Tassa tamakkua assigiinngitsutigut nalimmassarnissaat qatserisartut pioreersut uani eqqartukkatsinni qanoq ilillugit inississinnaavugut taassuma ataanut ilinniartitaaneq malinnaatillugu Coast Guard tassa sinerissami annaassiniarnermut aamma tassunga tunngassuteqartumik inissinnissamut. Taava aamma uku soorlu siuliani takornarissat aamma taanna eqqaaneqarpoq gruppi allani. Taava uagut annerusumik tassami immaqa uku qulequtaannaat eqqaalaarutsigu aamma piffissaq pilliuleratta. Ila. Tassalu turistit pinngortitarlu umiarsuarujussuillu tikittartut. Tassani soorlu naatsumik eqqaavarput, nunarput aamma taavalu aningaasarsiorneq ila. Tassani. Nunarput aamma mianerinissaa takornarissanut. Ilaatigut immaqa sumiiffinni orniguunneqartarpoq taakkunnarlutik. Kisianni soorlu immaqa ilaa aamma eriagissaavoq ila soorlu. Tassami. Taama. Taava aamma. Tassami pinngortitaq eriaginissaa taanna eqqartorparput naatsumik. Tassunga taava tullianut Kangerlussuaq Narsarsuaq. Tassunga killeriarutta. Qanoq atussavagut taakku eqqarsaatissiissutigivagut. Ila tassani aamma immersorneqartussaagamik siulersuisunngortunut. Uagut soorunami ilutinik oqallippugut. Kisianni taanna aamma immersorneqarnissaa inassutigalutigu. Taamatullu nunarsuarmioqatigiinneq isumaqatigiissut soorlu immaqa paaserusupparput tassani suunukua uagut nunatsinniit isumaqatigiissutaasut. Avammut. Ila. Imannak immaqa takoriaannaallugit siullermik avammut nunarsuarmioqataanitsinni isumaqatigiissutaareersimasut. Tassami. Taamaalilluta aamma immaqa inerisaaniissagutta tamakku paaseqqaartariaqarpagut isumaqatigiissutit suut massakkut atuuppat. Taamatut. Taava nunatsinni namminersortutut qanoq amerlisassavat namminersortut. Taava tassani eqqartorparput soorlu inatsisitigut, ilaatigut nalimmassaanissaq namminersortuniaraanni allaffissornerujussuaq sunarujorujussuaq aqqutigalugu aatsaat uiarteqqaarlugu namminersortunngorsinnaagatta ila. Soorlu oqilisaanissaq tassani eqqartorparput inatsisitigut. Taanna Naleqqap pingaartissinnaa. Ja. Uagut immaqa piffissami atuilluarnerpaajuvugut. Gruppit sisamaat qujaffigaavut, tassa aqutsisuup maligassiuilluarnera sunniutilerpoq. Taava gruppit tallimaat, Knud Frederiksen, takanna. Nammineq gruppini sinnittusi, oqaasiilaartarlusi. Tassa imaannaanngittuinnaalluta. Christian Kleemann, aamma Jonas Poulsen, taavalu ilataarput Jonas Hansen. Eqqartorpagut pisariaqarluinnaqqissaartut. Uagut soorlu siunnersuutigisatsinnut ilaavoq immikkoortortaqarfiit naleqartinnerunissaat anguniarneqartariaqartoq. Aamma Partii Naleqqami. Eqqartorparput nuannaarutigalugu immikkoortortaqarfiit ippassaq ilaatigut. Eqqartorparput immikkoortortaqarfiit qanoq pingaartinneqartigineqartariaqartut Partii Naleqqami. Taakkuummatami napparutit. Taakkuummatami partiip qinigaassaatitaavinut ulapinnerpaajusartut. Aamma pilersaarusiornerpaajusartut. Immikkoortortaqarfiit assersuutigiinnarlugu uagut Ilulissani sapaatip-akunneri ataatsimiippugut peqatigiiffitsinni Naleraq Ilulissat piareersaqqissaarluta ataatsimiinnissamut suut saqqummiunneqartussaanersut malittarisassat sammisassat assigiinngitsut eqqartorlugit. Ippassaq ullumikkullu Ilulissaninngaanniit immikkoortortaqarfimminngaanniit saqqummiuttakkagut eqqartorneqarput taassaanngitsumik kinguneqarluartumillu. Taassuma takutiinnarpaa aamma immikkoortortaqarfiit qanoq piareersarlutik oqaloqatigiillutik pingaartinneqarlutillu angusaqarsinnaanerit. Taamaattumik kissaatigisorujussuarput piffissami aggersumi immikkoortortaqarfiit pilersiortarneqarneri nut atatillugu taakkua sammineqarneri annertusigaluttuinnassasut. Taamaattumik immikkoortortaqarfimminngaanniit ataatsiminngaanniit ortooraq tikilluarit umiartortoq, sapiitsoq, qunusuitsoq, maanga ataatsimeersuarnermut peqataajartoravit nuannaaqaagut. Taamaattumik taanna immikkoortortaqarfiit ilaatigut eqqaaneqarpoq. Immikkoortortaqarfinni allaat massakkut eqqartortariaqalereerparpulluunniit piffissami aggersumi qinersinissami naluarput qaqugu piareersarneri aallartinneqartariaqartut. Kikkut qanoq iliuuseqarniarnersut piffissaq kingulleq atornagu aallartereerneqarniassammata. Taamatut naatsigisumik immikkoortortaqarfiit qanoq pingaaruteqartiginerat eqqaavarput. Ilageeqarneq ullumikkut qangalu. Ilagiit piffinni ileqqutoqaat. Ilagiinnut tunngatillugu piffissaq qanga ingerlaneq assorujorujussuaq ullumikkuminngaanniit allaaneruvoq. Allaanerujorujussuuvoq. Uagut meeraagallaratta immaqa aamma ilissi meeraagallarassi ilageeqarnermut naalagiartarnermullu upperisallu eqqarsaatigineranut malinnaanerput annertunerujorujussuuvoq. ullutsinninngaanniit, massakkuminngaanniit ilisimasaqarnerput ilagiit suliarisartagaannut ilisimasagut annertunerupput. Massakkut imaapput, allanngorsimatigipput, tappikani illalaarpugut, assersuuteqaratta. Taamaalluta anaanama Najaga oqarfigaa. Rosa, kristumiuutit naalagiarniarit. Taava Najamma anaanagaa kivaa. Kristumiunngilagut oqaatsormiuusugut. Upperisamut ilageeqarnermut malinnaanerput annerusumik atuarfitsigut allatigullu ingerlanneqarnissaa pisariaqarluinnarpoq. Taama naatsigiaq. Taava punkt 3, sunngiffimmi sammisassaqartitsineq meeqqat inersimasullu. Kitip taanna oqaaseqarfigilaassavaa? Ila. Aa, ajunngilaq. Tassa eqqartorparput sunngiffimmi sammisassaqartitsineq sumiikkaluaraniluunniit meeqqat inuusuttullu eqqarsaatigalugit tamaviaarunneqarnerusariaqartoq. Kommunikkaartumik assigiinngitsorujussuarmik sunngiffimmi sammisassaqartitsineq ingerlanneqartarami kommunit malitassaat assigiinngitsuummata ajoraluartumillu massakkut imatut killiffeqarsimagatta, sunngiffimmi ingerlatsitsisartut peqatigiiffiit nuannaralugu ingerlatsitsisartut amerlanerusunullu sammisassaqartitsinernik ingerlatsitserusuttartut kommunininngaanniit imatut allanngorlugit ingerlanneqartalissimapput, kommuni atorfinitsitsilernikuupput ukua suliarissuasi peqatigiiffiit suliassaraluanik arsaarporlugit. Taamaakkami amigartumik sullissisarneq sunngiffimmi sammisassaqartitsinerup iluaqutaani ingerlatsisinnaanerugaluaq sulerusuttuniuk peerneqartarluni. Taamaammat uagut gruppitsinninngaanniit neriuutigisorujussuarput sunngiffimmi sammisassaqartitsinerup sarnerup inuiaqatigiinnut sulerusuttunut uterteqqillugu aammalu periarfissinnerullugit ingerlateqqinneqalissasoq. Kommuniuppat nuna tamakkerluguluuppalulluunniit. Taamaalilluni iluaqutaanerusumik angusaqarfiunerusumillu suliarineqartalerniassammata. Unaana puigoreri siullermik ilageeqarnermut tunngasut oqaatigigakku aamma eqqartorneqarpoq uagutsinni ilagiit sinniisaanut qinersisarnerup soqutigaavallaarunnaariartornera peqquteqarpasittarpoq aamma peqatigiiffilerinermi. Peqatigiiffilerinermi ilagiillu sinniisaanut qinersinermi takussutissannguanik peqarneq ajormat. Massakkut peqatigiiffilerinerit suulluunniit ingerlanniarneqartarnerini qanormaa taasarpaat. Nammineq piumassutsimik sulerusunneq milligaluttuinnarpoq takussutissanik soqanngimmat. Taava una pingaartorujussuartut ilannguppoq, fire, inuutissarsiornermi ilinniartitaanikkut politikki. Uagut immaqa eqqumigilerneqalaarsinnaavoq inuutissarsiornermi politikkimut eqqartuinitsinni ersarissorujussuarmik oqaatigineqarpoq Jonas Poulseniminngaanniit. Uanga nammineq 60-iliillunga inuutissarsiutigisimasara aalisarneq ukiorpassuarni ingerlatara. Qanoq ilillunga allamut ilinniagassannut ikaarsaarsinnaavunga. Massakkut nunatsinni oqartussat quppersagaanni imaluunniit aalajangiussimasaanni ilaatigut allaqqammat aalisartoq 33 tonsersimanngikkuni taava nunamut qaqisariaqartoq. Nunamut qaqissaguni taava taanna 33 tonsersimanngitsoq arlaannik ilinniagaqarsimananiluunniit sumut saassagami. Taamaattumik uagut oqallinnitsinni pikani oqarpugut inuit taamatut piumaffigissagaanni kingunipiluit suusinnaanersut eqqarsaatigeqqissaarneqartariaqarput. Siullermik nalunngilarput nunaqarfinni aalisartut qanoq amerlatigisut. Tamarmillu 30 tons sinnerlugu ukiumi aalisarneq ajorput. Taamaassappalu taannalu aalajangiussimaannarneqassappat taassuma saneqqussinnaanngilai aalisartut piumassuseerullutik allanut nutsilernissaat. 33 tons angusinnaanngikkunikku, angunngikkunikuluunniit. Taassumalu malitsigissavaa, kialuunniit assortorsinnaanngisaa, Partii Naleqqap anguniagarinngisaa, orninneqalissaaq inuerusaaneq. Taannalu Partii Naleqqap akuerisinnaanngilaa uagut isumarput malillugu. Taamaattumik eqqarsaqqissaartariaqarpugut Partii Naleqqap siunissaq qaamanerusoq ilinnut tamanut ornigilernerusoq suliarissagaa, suliarissallugu piareersimaffigissagaa. Timersorneq meeqqat pissartanngorniuttarnerat pissussamisoorpaa. Taamaasilluta meeqqat ajugaasunut ajorsartunullu immikkoortissavagut timersornermut anersaava sumiippa? Naluara taanna suminngaanniit takkussimanersoq. Naluarput suminngaanniit. Uagut upperisinnaanngilarput. Meeqqat meeraagallarattali uagut takusarpagut, nuannaartorisinnaasugut siunissami timersorneq eqqarsaatigalugu takusaratsigit. Ilinniarfigalugillu. Ajorsaraangatta ilinniartarpugut ajugaajuaannannginnattami. Meeqqap kialluunniit taanna aqqusaartariaqarpaa. Meeqqap kialluunniit ajorsarneq meeraanerminninngaanniilli ilikkartariaqarpaa. Uani pappiaqqani siusinnerusukkut saqqummiunneqartuni Naleqqap Naleqqami siunissaq eqqarsaatigalugu ataatsimeersuaratta. Naleqqap allaqqavaa peqataatitsineq. Taannalu isumaqarpoq qassinilluunniit ukioqaraluaraanni nunami tummaatatsinni peqataatinneqassavugut. Taamaattumik timersorneq meeqqat eqqarsaatigalugit meeraaneraninngaanniilli peqataatittuartariaqarpugut. Timersornermi qaamaneq soorlu nanerutinnguamik ikitsisoqarmat ippassaanik oqartoqarmat qaamaneq ornipparput. Annikikkaluarpoq, annertusiartuaarumaarporli. Kulturerput, inuiassuserput, ileqqugut, piorsersimassuseq, eriagisagullu. Taanna annertuallaanngitsumik eqqartorparput, kisianni piorsersimassuseq kulturerpullu eqqaaneqarpoq. Kulturerput piorsersimassuseq ileqqullu assigiinngissuseqartut illoqarfinni nunaqarfinnilu. Assigiinngissusilerujussuupput, taamaattumik neriuutigaarput kommunini assigiinngitsuni atuarfitsigullu kulturitta inuiassutsittalu ileqqugut piorsersimassutsimut tunngasut ersarinnerusumik atuarfitsigut. Sumiikkaluaruttaluunniit, illoqarfinniikkaluarutta, nunaqarfinniikkaluaruttaluunniit malinnaatinneqartariaqartut ilinniartitsissutigissallugu tamaasa. KNR aaqqissuussaanera. KNR aaqqissuussaanera tamatta nalugunanngilarput ippassaaneq qanoq pisoqarnersoq. Uagut Naleqqaminngaanniit qunusuinnerusariaqartutut oqarpugut. Taamatut kingunilimmik pisoqaqqissanngippat. KNR-imi aallakaatitassat tusarnaartakkagut illoqarfinni nunaqarfinnilu taakkuupput. Ukiut 15-it, ukiut 10, ukiut tallimat matuma siorna tusarnaartakkagut isiginnaartakkagullu ulluinnarsiutigaagut. Isumaqarpugut Naleqqami eqqartoqqissaartariaqaripput aamma anguniakkamullu ilanngunneqartariaqartoq, KNR-ip siunissaa qanoq ittuussanersoq aalajangeeqataaffigissallugu. Tusagassiuutit allat aviisit nittartakkat. Tusagassiuutit innuttaasunik assorujussuaq maqaasineqarput, KNR assersuutigiinnarlugu, aallakaatittagai taakkuinnaangaarmata mobiiliut ikikkaangatsigit naammagittaalliuuterparparpassuit takusarpagut sooruna, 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 sooruna. Tassami massakkut amerlasuutigut SMS-i Facebookilu atorlugu inuppassuit tusagassiortunngornikuupput. Kisianni aamma taakkortai, taakkortitaatigut assorujussuaq inuiaqatigiinni illoqarfinni nunaqarfinnilu amigaatigineqariartortoq malunnarpoq illoqarfinni lokalradioqartarneq, aviisinnguani sanasoqartarneq. Taannalu kommunini tapersersorneqarunnaarnikuuvoq ajoraluartumik nuna tamakkerlugu kulturimut atuartitaanermut naalakkersuisoqarfiup tapiiffigineqarsinnaanermut maleruagassaanik annertunngitsumik tapiissuseqartoqarsinnaavoq. Kisianni aalajangersakka allaapput massakkut inuit pisariaqartitaat, pisariaqartitatillu tusarusuppaat tamakkiisumik KNR ammarutsigu unagu imatut ajortuliorpoq, unagu imatut eqqartuussaavoq, unagu ukugooq. Taakkuinnaasariaqanngillat raatiukkut aviisitigullu tusarlugillu atuartakkagut. Naggataatigut kalaallisut oqaatsigut, kalaallisut oqaatsigut eqqartoratsigit, allattoq. Allassuat. Kalaallisut oqaatsigut eqqartoratsigit assorujussuaq aamma uani ataatsimeersuarnermi tusakkagut akuugaalersimapput. Akuugaasorujussuanngornikuusimapput. Uagut isumaqarpugut kalaallisut oqaatsigut eriagisariaqarigut aamma tamakkiisumik kalaallit oqaatsitta atajuaannarnissaat pillugu suliaqartariaqartugut. Tassami suna tamaat slitsersinnaanngilarput. Kammattut oqarneratut. Ila. Deleterlugu. Deletersinnaanngilarput suna tamaat. Taamaattumik kalaallisut oqaatsigut oqaasiinnaanngitsumik naalakkersuinikkut politikkikkullu inatsisartutigullu aalajangertarnerit kalaallit oqaasii taakkuussasut pingaarnerusut nunami maani. Taava taakkua aalajangersukkat malinnерusariaqarpagut. Ataqqillugillu. Uagut oqaatsigut uanga ernerma, ernuttama, ernuttamalu, ernutassaasa atortuarniassammatigit, atugariuaannarniassammatigit. Gruppe 5-iminngaanniit pikkorinnersaagunarluta naammassivugut. Qujanarujussuaq. Taava gruppit tallimaanut qujariarluta taava arfernat tikipparput Miitikkut gruppia takanna. Tusagassiuuteqarneq kukkulluta ikkutoorsimagatsigu qaangiinnarsinnaavarsi ajunngivissamut oqaaseqarfigereernikku. Yes. Oqaasissutittuup aamma uani ataaseqqaarparput. Ajunngilaq. Atsinngikkumut. Joo, torrak. Taamaalilluta punktit qulingiluaannanngorput. Ja. Tusagassiuutit peereerami. Ja. Ja. Taava atuarfik sioqqullugu meeqqat ornittagaat eqqartorsimavarput. Tassani eqqaasimavarput inoqarfiit tamaasa meeqqeriveqalernissaat imaluunniit meeraaqqeriviit. Tassani peqqutigaarput taamatut oqarnitsinni. Ja. Tassani ersersikkusupparput. Illoqarfinni meeraq, nunaqarfinnili meeraq, atigai assigiinngippallaarmata. Ilaatigut maannakkut nunaqarfinni meeraq atualernissami tungaanut ilaatigut meeqqerivimmik isigisaannarnikuusarput. Illoqarfinnili paarineqarsinnaalernermini meeqqerivimmik isertarpoq. Tassanili piareersaanneqartarluni atualernissaata tungaanut allaat ilinniartitsineerlugu. Tassani assigiinngitsut nalimmassaavigineqarnissaat kissaatiginartorujuuvoq. Uani ilaatigut nunaqarfitsinni atukkagut suli taamaapput. Meeraagaq atualernissami tungaanut meeqqerivimmi isernikuunngisaannartoq. Meeqqeriveqanngimmat. Taama. Assersulaaginnarparput taanna. Taava tassani soorlu meeqqerivinni pilersitsisoqassanngippat. Aamma oqaatigineqarpoq, ilai atorneqarsinnaasut atorneqanngittortai. Soorlu illu aamma inoqanngitsut tassani periarfissaasariaqartut aamma eqqaaneqarpoq. Soorlu aamma assersuutigalugu atuarfimmi ilinniartitsisut soraaraangata. Taava aamma tassunga sulisut iseqqissinnaasut nangitsillutillu meeqqanik paarsillutik. Immaqa tassani assersorneqarsinnaavoq imatut ilinniartitsisut meeqqerivinni immaqaluunniit ornittakkamik sulisinnaasunik paarlaallutik kisianni atuarfimmiiginnarlutik meeqqeriveqanngitsunut immaqa taanna arlaatigut aaqqiivigineqarsinnaagaluarpoq sulisut paarlaatsiinnarlugit ilinniartitsissoraarlutik taava nangitsut iserlutik allatut ajornartumik naluara qanoq taanna torratsiginersoq kisianni isummersorfigisinnaavoq. Taavalu aamma tassani eqqaaneqarpoq, atuarfik sioqqullugu meeqqat ornittagaat ninngaanniit atuarfimmut isernissaminnut piareersarneqartarput nalunngilarput. Taava kisianni tunuliaqutai atuartup tunuliaqutai ilinniartitsisup nalusarpaat. Tassani ersarinnerusariaqartut oqaatigineqarpoq soorlu meeqqap kinaassusaa tunuliaqutaa ilinniartitsisunut tunniutereerneqassasoq taamaalilluta meeraq nalunnginniassammagu qanoq tunuliaqutaqarnersoq taava ilinniartitsisut nalussanngilaat qanoq pilersaarusiorfigissanerlugu taanna meeraq. Kisianni atualernissamut piareersaateqartarnermi politikki. Nå. Tassunga ilanngunnikuuarput soorlu ilinniartitsisut sulerusukkalivit nammineq toqqakkaminnik nunami. Ilaatigut periarfisseqartitaanngillat illumik inigisinnaasaminnik. Taamaalillutik toqqagaanngisaminnik allatut ajornartumik ingerlaqqittariaqarlutik. Ilaatigut takorluugartut tunuinnarlugit. Immaqa nunami tassani pisariaqartinneqaruttorluni ilisimasassat tassani tikitassaanut annaarneqarlutik allamut tuttaramik. Taamaalluni ilinniarsimasut tassa nunaqaraluarlutik angerlarlutik suliffisaqannginnamik allamut nooqqittarnerat taanna ersarinnerusumik Naleqqap aamma anguniartariaqarpaa tassa nunaqarfimmi qanoq, suliffissaqartariaqarnera. Taava aamma pingaarnersiuinermi nunaqarfiit pingaarnersiuinermi peerneqaqqittarneri, ataani ilineqaqqittarnera aamma ersarippallaartuttaavarput. Tassani aamma meeqqat atugaat ilaagami. Taamaammat isiginerusariaqarpugut siunissaq meeqqat qulakkeerniarlugit aamma pingaarnersiuinermi ilaatinneqartarnissaat. Sulisut ilinniarsimasut avannaani amigaataasorujussuupput annamik uanga suminngaanneerfinni. Taakkulu inuussutissaqartinneqanngillat, suliffissaqartinneqanngillat, aallaqqaataaniilli amigaataajuartut soorlu tamakkua ersarinnerusumik Ujartornianngilagut maanna iluatsilluni. Meeqqat Atuarfianni politikki. Tassani eqqartorparput inuit tassa uani nunatsinni, Kalaallit Inuit Nunaanni, inooriaatsitsinnut, inooriaaserisimasatsinnullu, tassami kalaallit qanga inooriaaserisimasaannut tulluarnerusariaqartut. Soorlu kulturitigut. Taavalu atuarfik atuartunut naleqqussagaq aamma init naleqqussakkat pigisariaqarigut aamma eqqaavarput. Taavalu ilinniartitsisut ilinniarsimasut. Ilinniartitsisullu illutsai piumasaqaatinut ullutsinni naleqquttut taamatut. Taavalu aamma eqqaavarput ajornerpaatut inissisimasut, taavalu ajunngitsutut inissisimasut, taakku naligiissinneqarnissaat tassani aamma eqqartorparput. Ja, uani soorlu meeqqat atugai immaqaluunniit ilinniartut kialuunniit atugai Kalaallit Nunaanni assigiinngitsorujussuugami ajornanngippat, ikiuutsinnaagutta atugarliornerpaanut alloriaammilluunniit ataatsimik taakkununnga iluaqutaarujussuatsinnut. Taamaammat nalimmassaavigineqarnissaa aamma kissaatiginarpoq. Kiisalu aamma meeqqat atuarfiat naammassiaqqerlugu nunaqarfimmi illoqarfimmi aallartarnerat taanna aamma eqqaasimavarput, meeraq kisimiitsillugu aallartittariaqartarnera. Tassani nunagisami atuartuuginnartarnissaa aamma eqqaavarput. Angajoqqaat qimallugit suli meeraasut aallartillugu taanna pinaveersaartinniarlugu. Punkt 4. Nunanut avannarliit suleqateqarneq. Tassani aallartinneq ajulersimagaluarluta kisianni arlaatigut iluaqutitaqarsinnaanera aamma eqqaavarput. Soorlu ullutsinni tassani nunap avannarliini ataatsimiititaliaq tallimaagami, assersuutigiinnarsinnaavara mingutsitsinermut tunngatillugu plastikkit massakkut aamma ersarittorujussuuvoq atugaannginnissaat. Tassani aamma eqqartorneqartarmat taavalu naggataatigut oqarpugut niuerneq aamma ersarinnerusariaqartoq. Taakkunani. Punkt 5, ilinniartitaaneq. Tassani eqqaavarput ilinniartitaanerup nalaani ilaqutariit ataatsimoortuaannarnissaat imaanngitsoq aappaa praktikkerfimminngaanniit ilinniarfimmut aallaruni atuakkersoriartorluni taava ilaquttanik qimassagaa ataatsimoortinneqaannarnissaa aamma tassani pingaartillugu qanoq anguniagaqarsinnaanerluta aamma eqqaavarput. Tassami meeqqat aamma tassani pineqarami meeqqat angajoqqaat ataatsimoorneqarnissaat avissaartinneqaratik pingaartikkatsigu. Taavalu ilinniartut ilinniarnerminni qanoq inissisimanera imaluunniit qanoq innerat oqaloqateqartarnermikkut nakkutigineqarnerunissaat aamma pingaartipparput. Tassani unittuunnginnissaanut eqqarsaratta. Kaammattuinerit assigiinngitsullu tassani aamma pisariaqartittut. Seks, sunngiffimmi sammisaqartitsineq. Tassani eqqartorparput sunngiffimmi sammisaqartitsinermi immikkut illoqartariaqalertut, immikkut illumik sananeqartariaqalertut sunngiffimmi sammisaqartitsinermi eqqarsaatigalugu soorlu assassornerit, qaanniornerit, qanga atisat assigiinngitsut tassani illumik ersersillugit sunngiffimmi sammisaqartut sanai tassani ersarinnerusariaqalertut soorlu piniarnermut tunngasut, nutaaliornerit assigisaallu, taamaalilluni aamma pinaveersaartitsinermi inuusuttut meeqqallu akornanni pinaveersaartitsinermut aallarniisinnaagaluarpoq taanna sunngiffimmi sammisaqartitsinermut saakkunik. Arlaanitigut assassornermut suliaqarlutik. Syv. Meeqqat inuusuttunullu politikki. Tassani eqqaavarput pisinnaatitaaffiit meeqqat ilisimasariaqaraat. Pisinnaatitaaffik qanoq pisinnaatitaaffeqarnerlutik. Ersarinnerusumik tassani aamma anguniagaqartoqarsinnaasoq. Taavalu inuttut ineriartornutimi ineriartorneranut paasititsiniaanerat aamma annertunerusumik meeqqanut taakkunani tunniunneqarsinnaasut aamma eqqaavarput. Tassani aamma eqqaavarput inuusuttut meeqqat sunngiffimmi sammisaqartitsineq suleqatigalugu aamma assassornermut tassunga ilaatinneqarsinnaasut. Otte, ilisimatusarfik taanna aamma eqqaalaarparput annikitsumik. Ilinniarfissassuunerit ersarinnerusariaqartut. Taava saqqummiunnerusariaqartut tamanut soorlu nunaqarfimmi ilai mediakkut malinnaaneq ajorput taavalu internetteqaratik imaluunniit taava nivinngarlugit. Soorlu nunaqarfinni SSI-kkut saaffissaasarput atuarfik kisianni aamma kommunip allaffiani. Taakkunani ilisivinniitiinnarneqartarput immersigassat ukua qinnuteqarfigineqarsinnaasut ilinniarfissat maani saqqumilaartinneqaratik soorlu saaffiginninniartunik takuneqarsinnaanatik. Immaqa tamakkua ilisivinniitiinnarnagit takissutsanngilaarlugit saqqummiunneqartarsinnaagaluarput. Taanna naggataatigut ilinniagaqarnersiutit eqqartulaarparput aamma. Tassa naqissusereerlugu qaffanneqassapput allapparput. Tassani peqqutigaarput aamma oqarnitsinni taamatut ullutsinni sorsunnerit aallartikkaangata aamma akit qaffattarami pisiniarfinni nerisassat nioqqutit assigiinngitsullu. Tassani aamma eqqumaffigisariaqaqaatigu politikkimi suliaqarnermi akit qaffakkaangata aamma ilinniartut ilinniagaqarnersiutit aamma malinnaasassasut. Qujan. Taakku aamma nuannerput, ilinniartuulluni aamma tusagaaq, nuannissaa ilinniarnersiutit qaffassapput allarpassuit, qujavugut. Taava gruppe 7, gruppe kingulleq, Kirsten Fencker takanna. Immikkoortut ilai angumeranngitsoorpugut ajuganertumik. Kisianni angumerisagut ilaqutariinnut politikki, ilaqutariit peqqissut inuunerissut amerliartortissavagut. Ilaqutariinni ajornartorsiuteqartoqarpat ilaqutariit tamarmiusoq ikiorserneqassaaq, katsorsagassaappata tamarmiusoq ikiorserneqassaaq. Taamatuttaaq ilaqutariittut katsorsartinneq periarfissaajuaannassaaq. Katsorsartinnissamut neqeroorutit assigiinngitsuussapput pisariaqartitsinnik aallaavigalugit. Taava ilanngullugu inissiisarfinnut aningaasartuutit. Ilaqutariit peqqissut inuunerissut amerliartortillugit meeqqat inuusuttullu inissinneqartartut ikiliartussapput. Inissiisarfinnut aningaasartuutit suleqatigiinnerlu pisortat akunnerminni suleqatigiinnerat ukiut tamaasa nalilersorneqartassapput. Taava isumaginninnerup iluani tassa utoqqaat illui meeqqeriviit atuarfiit assigisaallu sulineq orniginarsarneqassaaq, akissarsiatigut nalimmassaanerit sulinermilu atugassarititaasut naleqqussarneqassapput. Uani pingaarnertut eqqartorparput sulisoq ataaseq naassaanngitsumik sulisinnaanngilaq. Taamaattumik pisinnaasai aallaavigalugit suliassat naleqqussarneqarnissaat anguniarneqassaaq, sulijuaannarnissaa anguneqassappat. Taava inuleriviit kommunimi aqutsisoqarfiit politikkikkullu akisussaasut akulikitsumik naapeqatigiittariaqarput aaqqiivigisassallu sulissutigalugit. Tassa isumaginninnerup iluani. Innarluutillit saaffissaq ataasiusariaqarpoq. Innarluutillu ataatsimeersuarnerani peqataaninni oqariartuutit pingaarnerit ilagivaat innarluutillit pisortanit saaffiginnikkaangamik nuutsinneqaqattaartarnerat. Taava saaffissaq ataaseq siunissaa anguniarneqarnissaa eqqartorparput. Taava ikiorsiissutit pisariaqartinneqartut ingerlaannaq atuutilersinneqassapput pappiliarsornerit kingorna aaqqinneqarlutik. Tassa massakkoqqissaaq pisariaqartinneqartut ingerlatiinnaq atuutilernissaannik sulisoqartarnissaa angorusupparput. Pappiliarsornerit nakorsap oqaaseqaataa assigisaallu kingorna aaqqinneqarlutik. Amerlanertigut innarluutillit ikiorserneqartariaqartarput sukkasuumik. Taamaattumik pappiliarsornerit nukersuutiginnik ikiornissaa salliullugu anguniarneqarnissaa eqqartorparput. Angumerisagut. Aap, napparsimasullu. Ja, tassa tukkakka. Allanik puiuarpunga. Nå, Suki, laver Aap. Ja. Aappit, gruppit siumut qujavugut aamma. Uani ataatsimeersuarnermi ilanngussat pingajuat Knud Fleischeriminngaanniit saqqummiunneqartoq siulersuisunngortuni taanna innersuukkusuppara pingaartorujussuarmik saqqummiussaqarami ippassaq. Taamatut aamma Anton Frederiksen saqqummiussai ippassaq toqqammavioqqissinnaasorujussuit ilagivaat siulersuisuni ingerlatsinermi. Taava saqqummiussat kingulliit gruppi immikkoortoq gruppi 4, 5, 6, 7 allaganngorlugit konsulitsinnut tunniutilaarisigit, saqqummiinermi atukkasi imaqarniliamut anguniagassanut siunnerfeqarnermut allattoqqinniassammagit. Taava maannakkut tanneq qulaaluanngulillartoq tallimat tungaanut 5 minutsit niusiarsilaariarlugit pausereerutta taava siunnerfiit maannakkut sinaakkutai nissereerput taava siulersuisuni siulittaasumi siulittaasup tulliani aningaaserisumi siulersuisuni qinersinerit siulersuisut iluani aningaaserisaat. Ilai tassa siulersuisut iluani taanna inissittalernikooq. Ilumoorpoq malittarisaat nutaat naapertorlugit. Ei. Qinersinerput ingerlanneqassaaq. Taava nappaasut. Uanga gruppi 5 sinnerlugu. Tassa immikkoortortani tunngasoq. Iserfigeqqinnagu uiorarput saqqummiinerani saqqummiutilaassallugu gruppitsinni ilisimatitsissutaannaavoq immikkoortortat qasimiannguit Ilulissallu aallartikkattani Ilulissat attavigisattaartaratsigu taava suleqatigiinnissarput isumaqatigiissutigereernikuunera maanga angutilaarullutigu. Tassa Ilulissani aggustip sisamaani havnefestimi Ilulissanilu Qasigiannguanilu immikkoortortat suleqatigiillutik taanna pilersaarut ingerlatilereerlugu annertooq piareernikuuvoq. Taassuma saniatigut aamma Jensilu isumaqatigiippugut aggustip ingerlanerani Jensi Qasigiannguani immikkoortortamut aamma tikeraarlunilu innuttaasunik naapitsilaarnissarput taanna saqqummiutilaaginnarniarlugu. Uiortorakkut grupperput sinnerlugu saqqummiutilaat taannaannaq. Tassa uku angalanissat juuni naappat, juuli aallartilaarpat, aggustimi pissanersoq. Uterfigiumaarpagut, oqaloqatigiissutigiumaarpagut, saaffiginnissutaajumaarput. Aamma malittarisassatsinni aaqqissuussaasumik siulittaasup tulliata kissaataa ilanngunnikuuvoq pinngitsoorata tassa attaveqarneq, nukittunerusumik suleqatigiinneq immikkoortoqarfinni tassa malittarisassatsinni ilaalernikuuvoq ullumi akuerisatsinni. Taamaammat nukittuumik taamatut ingerlareernersi siaruaappoq aamma malunnarpoq. Aamma aallartilluni nutaat Paamiut allallu oqaloqatigiittarnerit eqqarsaatigalugit taakku uummammiutik anngussussagaat qilanaaraagut aamma peqarput Paamiuninngaanniit ataasiakkaanut annguttoqartaraluarpoq kisianni tamakkiisumik politikkikkut siunnerfissat ila uagut Naleqqami isarnaatigigatsigu nunap inui sumiiffimminngaanniit anngunneqartut aallaavigisaratsigit. Tamakku aamma anngunneqartalerpata Paamiuninngaanniit qularnanngitsumik aamma politikkerput. Siammariartornera suli siammarnerunerani inisseqqittussaavoq. Taava pausernissamut siunnersuutiga atorsinnaanngorparput ilaa, isaaqqikkuttaaq taava siulittaasussamut qinersineq ingerlatissavarput. Pissanganaq. Una kina appaa toqataa. Siumut ilaappa. Ja, ja, taava, Sooruna aamma qanoq ingerlakkit? Ilannguaq. Ja, tassa. Utaqqinngimmat. Aaku, siulersuisuunerit, taava aajuku immikkoortornerit. 10, 12, 13, 20. 20 ila, aaku, allattoqarpoq aaku. Ja, taava. Taava, paneeraq, avat, imaattumik. Taava. Nukanunguaq. Qinigassanngortik aamma. Taava, Hans Jonathansen. Tre. Ja. Ilannguuttut 24. Ja. Kuttammassinni. Takkun. Ja. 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 Paneeraq kisimi iluatsinngilaq. Okay. Misileqqissinnaavaat. Ja. Takuuk, piareeqqaagut, pissanganaartut tikipparput. Siulittaasussarsiorneq. Tassa malittarisassat naapertorlugit. Kinaluunniit siulittaasumik innersuunneqarsinnaavoq aamma qinigassanngortissinnaavoq. Taava siulittaasup tullia aamma taamatut. Una naammassitilaariarlugu. Naamik. Naamik. Takornartorsiuisarama konsulenterput. Imminnut sammilaartuartaratta. Uani siulittaasup naammassereerpat tullia tulleriiaaginnassavarput ilaa. Siulittaasup naammasseriarlugu. Siulittaasup tullia aaqqissuussaanermut siulittaasoq. Taava siulersuisuni ilaasortat sisamat. Taamatut inissillugit ingerlatinnaavunga ajunngilaq ilaa malittarisassat taanna naapertorlugit. Ajorineraanngilaq, taava siulittaasup qinersineq. Uanga aqutsisut Nasaaq piilaariarlugu. Politikkikkut sulininni innersuusserusuppunga. Qinigassanngortinniannginnakku taama oqaluinnarniaruit. Tassa siulittaasarput pissangagineqarsimavoq immikkut ittumik 25. juni siorna ataatsimeersuaratta. Nunaqarfiit qanoq politikkeqarfigissagassigit, isorliunerusunut politikkeqarneq sumut pissava? Nuna tamakkorluni neriartornermut politikkeqarneq qanoq inississava? Naalagaaffik, kinaassuseq allarpassuillu uummammioqarfigisorujussuusai nunap inuit aallaavigalugit inissittussaasoq Piilip ilisarnaatigivai. Maannakkut takutippaa sineriammi katersuuffigineqarsinnaalluni. Takutippaa Naleraq ataatsimoorfigisinnaagaa. Ataatsimoorpugut, siunnerfiup nalunngilarput. Tamatta inuit assigiinngitsumik piginnaaneqarpugut. Ilai politikkikkut oqallorissinnaapput. Ilai allaffissornikkut teknikkikkut ataqatigiissaarinermut anguniagassanut siunnerfigisassanut qanoq anguneqassanersut pikkoriffeqartorujussuupput. Piili unamminartutut inissisimaffiginikuuaa kalaallisut oqaatsigut. Sukkasoorujussuarmik ilikkarpai, uanga taanna tupaallaatiginikuuara. Kisianni ataatsimoortitsisinnaanera Aamma ilaasa qinngareqisaannik isummaminik oqariataartarnera kipparissummik soorlu allanngortitassaanngitsumik nipeqarsinnaasarnera aallaqqaammut takunneqqaartut paatsoortarpaat. Kisianni tassa isumaminik illersuisarpoq illuatungerneqarluni qanillattuisinnaaneq matoqqaffiginngisaannarpaa. Ataatsimoorneq piarnissaa pingaartittorujussuuaa. Partiinut allanut naleqqiulluta uanga politikkimi Antuukkut allarpassuillu ukiorpassuarni politikkimi peqataasimanitsinni aqqusaartarsimasakka suleqatit qiviaraanni inummit aatsaat taama ataatsimoortillaqqitsigisumik takuuvunga. Naaperiaasinnaasumik kisianni aamma piareersarsimallunga isumannik nutaaq saqqummiukkukku isumaana akerliusinnaasoq oqqarmavilersoqqissaanngikkukku iiginnavinnik ajorpaa, tamuaqqissaaqqaarlugu aatsaat iisinnaavaa. Naaperiaassaguni Naleqqap siunnerfiinut tamuaqqaartinnagu imaaliallaannaq akuersinngisaannarpoq. Taanna naalakkersuisooqataasarnitsinni annertoorujussuarmik anniarineqartarpoq. Ingammik Inuit Ataqatigiit nuimasut ilaanni allaat oqarfigineqartaraluarpoq suleqatigineqarsinnaanngilaq taamaattoq. Kisianni kingusinnerusukkut paasisarpaat naamik uanga qineqqusaarnikuuvugut Naleqqami innuttaasut imatut neriorsorlugit qinigaagatta mandateq akiuussaaffiup taanna tunniussaa qinersisartut pissaaneqaannarniarluta pilliutigiinnarlugu inissiffigisinnaanngilarput. Sullitagut salliuaannassappat qarluttuussanngilagut. Tassa nukittoqqutaa. Aamma siulittaasup toqqaqqikkussiuk ataatsimoornerput ingerlanera maannakkut immikkoortoqarfiit malittarisassiorlugit aamma aaqqissuussaanikkut siulittaasup tulliata torrallallugu inissitaa. Immikkoortoqarfiit peqatigalugit ingerlaqqinnissatsinnut siulittaasorput inissisimavoq. Naalakkersuinikkut inuiaqatigiit allannguerusuttut uanga qularutiginngilara ajukkutinngilluinnarluni inissiffigisinnaagaat. Amerikaminngaanniit isumaqatigiinniarneqarluta inissikkaluarput. Nunarsuarmi pissutsit nalunngilluinnarlugit nalorninani isummersorfigisinnaavai. Qallunaat ilaatigut immikkoortikkigut nipeqarniartutut nalilerniarneqartarpugut. Naamik, qallunaatuartuunngilaq Naleraq. Nuna inuinukua aallaavigerusukkatsigit isummersortartugut sakkortoorujussuarmik. Systemit ilaasa taakkartorpaat naleqqutinngitsoq uagutsinnut naleqqussarniarlugu siuttuuffigerusutaa. Tassani siulittaasorput tusagassiortunik qallunaanit qanorluunniit pikkoritsigigaluartunik apersorneqaleruni nalorninngilluinnarluni inatsisit toqqammaviit tamaasa taakkartorlugit illersorlugit nunarput siuttuuffigalugu inissiffigisinnaavaa. Taamaammat qineqqusaaqqinnissamut uanga ajukkutinngilluinnarlugu Pele Broberg siulittaasutut ingerlaqqittussatut innersuukkusuppara. Inuk suleqatikkuminartoq, isumamini illersuillaqqissoq, inuttut ileqqorissaartoq, ilaqutariissaartoq, inoqatiminnut ataqqinnittoq, kinaassuseqarnissatsinnut pingaartitsisorujussuaq, nunap inui aallaaviginissaat, kinannguugaluarpat, kinarsuugaluarpat tamarmik inissaqartillugu inissisimasoq, siuttoralugu ataatsimoorluta inissinnissarput taperserneqarsinnaappat nuannertorujussuarmik ingerlaqqissaagut. Ittoqqortoormiininngaanniit tikittartut aallaqqaammut soorunami pissutsit taakaniittut atuartakkaminnik takugasaraluarlugit, atuartarlugit piinnarnagit inuit oqaloqatigalugit inissittarnerminni Tasiilamut, Kujataa sanngiiffigalugu nassuerutigisarlugu oqaloqateqartarnermigut, Avannaanut, Avanersuaq tamaat tikillugu isummersorfigalugu nunap inui eqqarsarsinnaanngorluni politikkikkut sukkasoorujussuarmik inerinnikuuvoq. Oqarfigisarpara uanga qinersisoqartorujussuunngikkaluarlunga, uumaagaat kiisa immaqa qinersisussaarupparma. Ila inuk nuannersuuvoq, aamma paatsuussanngilarsi kippaarittarnera sanngiiffiunngilaq, nukittuffiuna, tassa inuup siuttuusinnaanerata ersiutaa. Taanna ataatsimoorluta inissiffigissavarput. Taavalu taassuma illuatungerisaani isummersorfigalugu nammineq nikitsitseriarusukkutta toqqavilersorluarlugu nassuiaalluarluta inissittariaqarpugut. Aamma taamaalioraangatta paasinnilluni oqaloqatigiinnermut naaperiaasinnaaneq nukittuffigisorujussuuaa. Partiit allat saamimmut talerpimmut nalulerpaat ingerlassanerlutik. Ilaa kingullermi qinersisoqarmat aappalunneruniarlutik tungujorpallaalerami saamimmut neriorsuipput. Naak, uanga siulittaasutta timitalersuinissaanut pingaartittorujussuullugu ingerlasoq. Aammalu siunnerfeqaqqinnermi nukittuumik uparuartorneqarsinnaanera piffissaqarfiginerani inissinniarneqartarnera allaninngaanniit tassani taamaallaat uparuartuisartut takusarpakka. Suleqatikkuminaannermunngooq, kipparissuminnguit isummertarnermut, apersuleraanni sunarpiaq toqqammavigalugu taama misigisimavit inissisimasutit, politikkimut tunngasortaa. Uoqartarpunga artoramitinnut taamatut nalilerniartaraatit. Illit isuma illersortarakku, toqqammavilersortarakku, taamatut inissisimasarputit. Pele Broberg ataatsimoorfigalutit uanga misigisimavunga, aamma Inatsisartut gruppiani, paarlakajaattartut sinniisunisitiuarninnut, qujallunga piukkutigaarlutit maannakkut qinigassanngortippakka siulittaasutut ingerlaqqinnissannut. Takanna aamma allani innersuussisoqarusuppat uanga taamatut oqaaseqarlunga neriuppunga innersuussinera ilassilluarumaarissi. Tassa. Innersuussinermut oqaaseqarusuttoqaruni aamma allani. Tassani anguserusuttoqaruni tapersiineruppat arlaatigulluunniit inisserusuttoqarpat takanna. Kuno Fleischer takanna. Aap, qujanaq. Tassa, Pele Brobergip siulittaasup qinigassanngortinnera Jensip saqqummiussaa assortunngilluinnarlugu. Aamma Pele Brobergip suleqatigisarnera piffissami kingullermi nuannersigalittuinnartoq. Pissutigalugu sumilluunniit apeqquserusunngilara Pele Brobergip siulittaasup qinigassanngortinnissaanut pujorseqataalluni ilaassillugu. Aamma neriuppunga ilissi Partii Naleqqap piffissami kingullermi suliat assigiinngitsut siulersuisuunerit allallu tapersersuisut anngukkusutaasa anngunneqartarnerat eqqarsaatigalugu. Neriuppunga Pele ataatsimoorfigalugu siulittaasutut qineqqiinnassagipput. Immaqaluunniit pattaassutigiinnarsinnaagaluarparput. Qujanaq. Kuno Fleischer, qujavugut. Taava Steffen Johansen, taanna pereerpat Ole Danielsen aamma oqaaseqarusuppoq. Yes, qujanaq. Siullermik assut naatsumik innersuussinerani oqaatsit atugai imartoorsuit qujanarujussuaq. Naleraq Sisimiut sinnerlugu. Tassa aamma ukiuni kingullerni Naleqqap politikkikkut ingerlaneranut aamma Pele Broberg uagut innersuutissallugu Naleraq Sisimiut sinnerlugu taama innersuussivugut. Qujanarlu aamma ataatsimoortitsinermik taavalu politikkimi ersarissumik sakkortuuliortarnermik Jens Navaattup oqaatigereernikuusai uteqqinngikkaluarlugit uagut taava Pele Broberg Naleraq Sisimiut sinnerlugu innersuupparput. Qujanarlu. Johansen, qujavugut. Taava Ole Danielsen, Ole Danielsen pereerpat Anton Frederiksen. Qujanaq. Taamaattumut. Jens Napaattup innersuussaa ataatsimiititaliani apeqqusernani aamma uagut taasaqataaffigissavarput. Uanga tassaavunga maanna Naleqqap maani ataatsimeersuarnerani avannarlerpaamik aggertiga. Nalerninngilagut Pilip ataatsimoortitsisarnera takoreerparput aamma. Annertusiartornerput nuannaralugu malinnaaffigisarput ingerlaqqissaaq aamma Pileq qinigaaneratigut. Taanna qularinngilara. Aap, akuerseqataatsuugut Pilip innersuunneqarnerani. Qujanaq. Qujanaq, taava Anton Frederiksen, Anton Frederiksen, taava Dorthe T. Christensen, Christiansen. Christiansen, oqaatsaarpunga. Qujanaq. Aamma qujanaq. Maani ataatsimeersuarnermi peqataasinnaagama. Tassa utoqqalaakasinngorlunga ukioq manna ukiut 40-ssaat politikkimi suliaqarnera killiffigivara. Nuannerpoq assorsuaq Naleqqami peqataalluni aammalu Naleqqap maannakkut killiffia takullugu immikkoortortaqarfiit amerliartortut uppernarsineqarpoq ilumut maannakkut siulittaasutta Pele Brobergip Naleqqami ingerlatsilluarnerani takussutissaq ajunngitsoq. Tamatta tapersersorluinnarlugu siulittaasutut ingerlaqqinnissaa utoqqalaakasittut oqassuunga pattaannikkut akuerineqarnissaa siunnersuutigalugu. Qujanaq. Anton Frederiksenimut utoqqalaakasinngortumut qujanaq. Dorthe Zeeb Christiansen tullinnguuvoq. Taava tulliussaaq Manuel Nuku. Naleraq Nuummiit uagut aamma apeqqusinngivillugu Pele Broberg ingerlaqqinnissaanut innersuupparput. Qujanaq, taava Manuel Nuku. Qujanaq. Tassa aamma uanga Pele Broberg siulittaasutut ingerlaqqinnissaa neriuutigilluinnarpara. Inatsisartuni sulinitsinni ataatsimoortitsilluarpoq. Kikkut tamarmik tusarnaarpai, soorunami Hansi taarseqqaarnerani, suleqatigiinniarneq aallaqqaammut sungiusarnalaarpoq. Taavalu aamma ilaatigut kippaarissinnaasarnera maannakkut, sungiulluarpara, paasilluarpara aamma sooq taamatut inissittarnersoq taava oqaloqatigiinnikkut. Suna tamaat pinngortarpoq, oqaloqatigiilluarsinnaanngorluta. Ataatsimoortitsilluarpoq. Aamma isorliunerusuni ammariartornera suli malunnarami. Inuiaqatigiinni kiffarluusilluarsinnaanissaa annertoorujussuanngorpoq maannakkut. Taamaattumik nuannaarutigalugu aamma Pele Broberg ingerlaqqinnissaa neriuutigivara. Qujanaq. Qujanaq. Isorliunerusuninnguit tikikkulerusaatit. Abel Carlsen tulliuppoq, taanna pereerpat Iliarsi Petersen. Uangattaaq aamma qinersisinnaanera aammalu Ilulissat immikkoortortaqarfimminngaanniit siulersuisut tulliattut maani peqataanni nuannaarutigaara assorujuk maani peqataanni peqataagama aamma uanga nammineerlunga inngitsuunngivillunga siulittaasutut toqqartussaallunga maanga sassarpunga aakkunnanga taasissallugu. Qujanaq. Peter Carlsen, qujanaq. Elias Petersen, Elias pereerpat Kim Madsen. Hej. 2014-imi Naleraq aallartikkatsigu siulittaasorput tamassi nalunngilarsi aamma ingerlatsilluartaqisoq politikkikkut. Taanna taarserlugu, Pele siulittaasunngornialermat Jens Nipitooq. Immaqa ilumoorpoq. Pissangasimaqaagut. Assut. Qanormi taava. Aamma imminut taamani politikkikkut misilittagakittutut kalaallisut oqaluppiarsinnaarpianngitsoq. Nittarsaakkami. Kisianni malugereerlutigu kalaallisut ataalannguakkut ilikkarumaartoq. Taamaammat annerusumik Napaattoortuup oqaasii isumaqatigeqalugit. Taamanilimi uagut misigeqatigiiffiginikuugatsigu Pele. Tapersersuillunga ilaana qinikuttuussavakkit. Ilumoorpoq utoqqaq. Pattaatinnaraluaraanniluunniit ajunnginneq. Ja, qujanaq. Qujanaq. Pele, jeg tager det her på dansk for din skyld. Taava, tassa, uattaaq Naleraq Qaqortuminngaanniit Pele Broberg Illersuinnarlugu ilaallu aamma oqaatsit ilaalerniarlugit ungasissarpunga. Uani oqaatigisinnaagakku aamma partiit kisiartaalluni Naleraq. Taama avinngarusimatigisumik politikkikkut taama uummaratsigimmat. Tassa allaat Ittoqqortoormiininngaanniit kisimik Naleraq politikkikkut aallartitaqarpoq. Taanna oqaatigisinnaavara. Taannalu asuliinnaq pinngilaq. Siulersuisuunerninngaanniit, siulittaasuninngaanniit ataatsimoortitsilluarneq tassanngaanneerpoq. Taamaattumik jeg stemmer på dig. Ila, paasivik taanna aatsaat. Tak. Tassa aappataasiinnarniartigu, siullerpaassuup pilluaqquinnarpakka pilluaq. Stefan guitar, guitariunik nipigissagassaavoq. Kili takanna. Kili pereerpat, Kili, ja, taava Kaj Christian Kleemann tulliukkumaarpoq. Uanga aamma Qasigiannguit sinnerlugu Qasigiannguani immikkoortortaq aamma sinnilaarlugu ippassaq oqarnittua aallarteqqammerparput. Taavalu Qasigiannguani immikkoortortaq aallartinngilaat soorunami Jensilu Piililu attaveqarnikuuakka Qasigiannguani immikkoortortaq aallartinnissaanut qanoq suleqatigiissinnaanersugut qanorlu iliorsinnaanersugut qujanartumik tigulluarnikuuaat taamaammat Qasigiannguani immikkoortortaq sinnerlugu Jens Napaattuup innersuussutaa siulersuisoqatikka sinnerlugit, innersuussut akueralugu qinersinissarput naatsorsuutigineqassaaq. Taannaannaruna. Taava Kaj Christian Kleemann, taava pereerpat Juno. Taannaamik unammissaatigisakkaluarakku, kisianni aamma unammillertitsisatut piukkussama oqaatsit annilaakkusarpassaaqqimmata toqqaannanga aamma Piilimut uanga toqqaanngitsiga. Kisianni uani unammillertitsisaraluarpoq. Ja, altså. Ja, altså. Så Dorthe, Nuuk immikkoortortaqarfimmi sinnerlugu tassa oqaaseqarama kisianni uanga aamma Nuuk immikkoortortaqarfimmi siulittaasutut oqaaseqalaarniartunga aana. Piili tassa qularnanngilaq parti tassa Naleraq ingerlalluarnissaa ingerlalluartissagaa. Innersuukkusuppara aamma uanga, aamma qujaffiginiarpakkit Piili. Maligassiuisutut taaqqagu. Uanga aamma oqaatsigut ilikkariartuaarakkit tusartaqaara Piili imatut aamma aallartinnikuusoq. Taanna toqqissisimanaqaaq aamma uanga malunnaqigami 21-mi tikikkama tulluusimaarutigaara killiffiga. Angusakka aamma oqaatsigut atornerulernissaat tassa pikkoriffigilernerulerakkit, kisianni qujaffigerusuppakkit suleqatiginikuuvugut, 21 tassa tikikkama allatsitut suleqatigalutit nuannernikuuqaaq aamma qilanaaqaanga suliassatsinnut piffissanut. Tamassi naatallusi nuannaarutigeqaara aamma qujamasuutigeqaara Naleraq ineriartornissaanut peqataaffigalugu. Qujanarsuaq. Hello. Naaput. Yes. So, mikrofoni. Anissimasoq. Qujanaq. Qujanaq. Una. Nipaa aaqqertissimanersoq takupallalaariarlugu. Qujanarsuaq. Qujanarsuaq. Naa, aammaluunniit una. Pilluaritsi. Qujanarsuaq. Pilluarit. Neriuttuarpugut. Qujanarsuaq. Ilugu. Qujanarsuaq. Pilluarit. Aunulia, pilluarit. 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 Qujanarsuaq. Pilluarit. Tusaasinnaavitigut, Aapili? Pilluarit. Aappi tusaasinnaavissi? Torrak aatsaannaqqinnaruna pateeruttoratta. Aappi. Pilluaqqusisut immaqa inuit paasisinnaagunarpaat susarsimanersoq. Paasilluarnarput. Qujanarsuaq. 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 Pele Broberg, tusaavit? Aatsaat. Pele Broberg, tusaavit? Aappi, tusaavatsigit. Pilluaqqussoorit. Qujanarsuaq. Qujanaq. Tassa. Ukiuni taakkunani siulersorluaratsigut ulloq manna tikillugu. Qujanarsuaq. Kattornannguaruna oqalugiartilaarniaraanga. Takoqqissaarlugu pateeruttullu qamittoq qapeqqissaartorullugu. Yes, torrak. Ai. Yes. Akiliilaassaatit. Naa. Teknikkilerisuullungalu. Ai, jaqqissaa una. Suna? Jo. Suu. Maa una uunga taava ilimukka. Hov, una arlaat toortooriga. Nå. Ej, nej. Nå. Det er ikke mig. Tusaasinnaavaat. Au. Nuliaqarsuaq. Ja. Juunukkut. Juuma. Ingerlatsisut. Kisianni. Issakama. Una. Ili. Api. Tullissaanut siunnersuuteqarsinnaavugut siulittaasup tullissaanut. Katernaanguaq, uanga oqalugiartarfimminna, oqaluttarfimminna qujapallalaariarlunga. Api. Suu. Tamakkeqqugut. Taamaappasippoq. Aatsaannaq Jensip oqaaseqarneratut umiarsuaq ingerlalluartillugu naalagaat taarserneqarneq ajorpoq. Uanga oqarusuppunga umiarsuaq taama inuttagissaartigisoq aqunneqartariaqanngikkaluartoq. Tanngassimaarutigalunga soorunami qujavunga tamavissinniit siulittaasussatut innersuukkassinga. Siorna neriorsuivallaarnaveersaarsimavunga. Tassami tatigineqanngikkuma sineriammi ilaasortaarusuttut ingerlaannavik takussagatsigit qanoq qisuariarnerannut. Ullumikkut najuttusi ilaalu aamma sineriammiit malinnaasut peqataasut takutippaat. Suliaq imaannaanngitsoq tassa Hans Enoksenip siulittaasuuffia kivinnissaa iluatsikkiartortorujuusoq. Tassa politikkikkut Hansi naluneqanngilaq sumiittoq. Uangali apeqquserneqartarsimallunga nalullugu suna pinialerneripput Naleqqami. Kisiartaallunga ullumikkut maanga killitsitsisuunngilanga. Jens Napaattooq aamma tassani nipilersoqataasorujuuvoq. Ilaatigut qattunnartaraluarluni. Tassami politikki uanga isumaga kisiat malillugu ingerlanneqanngilaq. Uanga qularisimanngivippara isorliunerusut aamma illersornissaanik nukissaqarlungalu siunnerfeqartunga. Imaanngilaq Naleqqamut ilaasortanngornikuusugut 18-imi namminiilivinnissaq kisiat pillugu. Partiit politikkii 2018-imi qiviaratsigit pappiliartaatigut kusanarsimaqaat. Partiit ataasiinnaasimavoq timitalersuerusuttoq. Tamaviaartoq. Tassa Naleraq. Taamaammat ajukkutinngivillunga innersuussinersi taamatut kiveqqikkusullugu massakkulli immikkut ittumik qinigaananga ataatsimeersuarnermi. Massakkut nalinginnaasumik kiisami ukiorpassuit ataatsimeersuarnikuunani Naleraq. Taamatut innersuunneqarnera tanngassimaarutigalugu qujamasuutissaqarfigalugu tamassi akuersaarlugu qujarusuppunga. Qilanaarivara suleqatigiinnissarput siunissamut qularutigineqassanngilaq maannakkut politikkikkut malinnaasut takussagaat asuli siorna qinersisimanngitsusi siulittaasumik maannakkut tunuliaqutsiinersi immaqa ernumassutigilaarlugu qanoq ersaritsiginersoq takusinnaalissagamikku suna naatsorsuutigisinnaanerlugu ukiuni tulliuttuni. Qujanarujussuaq tamassinnut tannganneqaasi, nuanneqaasi. Qujanaq. Tassa anguniagassat inissippagut, taamaasiorusuppugut, siunnerfigut, Malittarisassat Nunaanni naapertorlugit, umiarsuup naalagaa, sunaaffa umiarsuup naalagunngortoq pilluarit. Aamma umiarsuup naalagaqartorujuunngoratta aqumigut ilaa suliinnaammat illersunngilagut. Uani aamma nulianngua, nuliannguarami taajuaannaramiuk, nulianngua ilumoortumik, aamma pilluaqquarput ilaqutaalu. Aamma qujanaq tapersertarassiuk, qujanaq. Piffissarujussuarmi ila uagut ilaqutannguaq pilliutigalugit atortaratsigu taanna miseqatigissanngilarput. Weekendierulluta, unnuarulluta, nalliuttuurulluta. Ilaa pinsiorrattut uagut ataatsimeersuarnissamut pinnikuuqaagut aamma. Taamaammat pilliuteqangaarluni aamma peqataavoq, inissisimavoq, nunat inuit pillugit tamaviaarusulluni. Aamma tulluusimaarnaqaaq ataatsimoorfiginera, nukittoorujussuarmik Naleraq inissisimavoq, ataatsimoorpugut, nunat inuit sumik ingerlanniarnerluni nalorninata inissiinerput pillugu tassunga killippugut. Taava siulittaasup tullia tassa Ajaappiassaa suleqatissaa pingaartorujussuarmik killiffigineqarpoq, tassanilu tunngatillugu Knud Fleischer, Abel Enoksenimut nappaasimapput. Knud Fleischer, takanna. Aap, Piili, pilluangaarit. Tassa siulittaasup tulliatut, tullianut qinersinissatsinnut siunnersuutigerusuppara siulittaasup tulliata ingerlaqqinnissaa, tassa Jens Napaattooq. Piffissami qaangiuttami siulersuisuunerni inissisimanitsinni annertoorujussuarmik Jens suleqatigisarsimavarput. Aamma Piili nalunaaqutaqanngitsumik amerlasuutigut sianertarnerit allarpassuillu ingerlasarsimapput. Isumaqatigiittuaannannginnatta. Aamma Partii Naleqqap oqariartuutissaa assigiinngitsut eqqartortarnerini tusaasartakkagut aamma Inatsisartut oqaluttarfianinngaanneersut peqataaffigisimallugit nukittuutut saqqummertarneri inuit taakkua marluk qunusuissuseq aalajangersimassuseq aallaavigalugu Naleqqap nunap innuttaasa pitsaanerusumik inuuneqalernissaat sulissutiginiarlugu saqqummiussagaat akueqqissaarlugu. Uanga siunnersuutigerusuppara Jens Napaattuup siulittaasup tulliatut qinerneqarnissaa. Qujan. Ina Piiliugaluarlugu qujanarujussuaq. Piiliuna ina Piiliuga. Taava Abel Enoksen, pereerpa Anton Frederiksen, Abel Enoksen takanna. Qujanaq, siullermik haluukkut tamassi. Uanga tassa Abel Enoksen, Sisimiuni maani kommunalbestyrelsimi ilaasortaavunga. Nuanneqaaq ataatsimiinnersi malinnaaffigillattaarlugu. Massakkullu siulittaasoqaleqqittarput Pele Broberg, pilluarit nuliallu. Tassa uanga aamma Kunuutitulli innersuukkusuppara politikkikkut malinnaatitsiuartut taakku marluullutik siunissatsinnut pinngitsooratik tikkuusseqataasut. Uanga innersuukkusuppara Jens Napaattooq. Qujanaq. Abel Enoksenimut qujavugut, taava Anton Frederiksen, Dorthe Zeeb Christiansen. Aap, qujanaq. Aamma Pele pilluaqquttoorit nulianngualu pilluaritsi taama oqartarneratut. Tassa uani naqqilaarniarpunga siullermik imaattoq nuannaarnermut aatsaat kukkullunga oqarama. Ukiut 40-unngillat, ukiut 30. Imaattoq politikkikkut suliaqarnermi. Ajuusaarpunga salloqittarassi. Taama ingasatsigisumik. Kisianni tassa imaattoq maannakkut takutinneqarpoq. Aamma uppernarsarneqarpoq. Uuma ataatsimeersuarnerup piareersarluarnerani siulittaasup, siulittaasup tulliata minnerunngitsumillu aamma allatsinnguatta suleqatigiilluarsimanerat, suleqatigiilluarneratalu kingunerisaanik ataatsimeersuarneq torersumik kusanartumillu piareersarluangaalluarlunilu ingerlasimasoq takutippaa suleqatigiinnersi ajunngilluinnartoq. Isumaqarpungalu taamatut suleqatigiinneq suli pitsaanerulersinnaasoq suleqatigiilluarlusi aammalu ilissinnut ilisarisimallualersimallusi suleqatigiinnersi nangeqqikkussiuk allamik pitsaanerusumik nassaassaqanngilagut. Taamaammat siunnersuutigeqqiinnassavara pattaannikkut Jens Napaattuup siulittaasup aappaatut ingerlaqqissasoq. Qujanaq. Uagut Naleraq Nuuk sinnerlugu innersuunneqartoq aamma Jens Napaattoq innersuukkusupparput. Siulittaasup tulliatut. Christiansen, qujanaq. Ken Madsen, Ken Madsen pereerpat Abel Carlsen tulliutissaaq. Siullermik Pele Broberg ilaqutannguatsiarsuat. Oqaatsit sorliillu atorlakka. Ajunngilaq. Qanoq partiitta siammasitsigisumik inissisimanera ilaanni naqissusiinnaarakku. Kaamteeruliuara tamatta partiimi naalutilalaatsinngorsuarnitsinni. Aamma oqaasiineqartut, innersuunneqartut tamatta ilaliinnatsivakka. Politikkikkut oqaaseqartartusu, politikkikkut saqqummiulitsinermitti pikkorittuartoq Jens Napaattooq Ittoqqortoormiit Naleraminngaanniit taverseraatigit. Qujanaq. Ken Madsen, qujanaq. Abel Carlsen, taanna pereerpat Kaj Christian Kleemann. Ja. Aap, qujanaq. 2023-mi Naleqqap ataatsimeersuarnerani maani pisumi siulittaasunngoqqikkuaat. Taavalu maannga aamma sassaqqippunga qinerseqqissallunga siulittaasup tulliani. Taannalu toqqarusuppara aamma atortaaneqareersoq. Naassuteqanngivillunga politikkikkut marluullutik sullaarsiummata ajukkunnagit tamaasa taareerakkit taareerusuppara. Qujanaq. Kaali Christiansen. Kaali pereerpat. Uanga Upernaviuminngaanniit toqqarneqarnikuuvoq soorlu Jens Napaattooq. Innersuupparput suli taassuma tulliatut. Qujanaq. Piil pilluarit. Jens pilluarit. Nersuissoqarsinnaavoq. Ukioq Karl Kristian Bayer taanna pereerpoq Kitti. Ja, oqaatsit sorliit atussanerpakka immaqa oqaatsikka imminerlunga atorukkit. Aap. Piili Ariammi tiiseqqinninni pittuarit. Aamma ilaqutani pittuaqqaarput Kummiininngaanniit. Neriuppunga qinigaalilerput. Uummarsartugu angalaleqattaatsitsi Tunumi kalalaattivinnarsimavugut. Kummiini guitarmi tunitsiveqartiluaaruk. Qinikkama ilaatsumik kommunalbestyrelsimi qinikkama tikinneqanngisaannarpugut. Maqaasiuarput, siunnersuutissaqarfigigaluaqaarput. Neriuppunga uummarsatsinsi qinigaalilerput immaqa. Uagiinnaat ugaalittarparput, neriuppunga sutsissagaaligit. Qineqqusaagulit saqqummiunneqartartut ilualinartaraluaqaat, kisianni qinigaagaangamik takkuleqqinnaapput. Alaaseriaq takunnikuupput. Amigaaliuarput. Sorsuartarput Tunumiut, Tasiilaq Qaanimiut. Ikiortissaqanngilagut, ikiortariaqarpugut. Tunitsivitta tulatarpiaq qiviaannaraanni umiatsiaaqqamik tunisiniartittuni isersarnertuaannartuummat Kangersiili uaniimmat umiatsiaaqqat aserorteruuttarput. Siunnersuutissaqarfigigaluaqaarput Naalakkersuisuni eqqartueqqissami tunitsivitta tulattarpiaq pitsaaliilumi aaqqissuivitsivigineqarnissaa kisianni qinikkanik amigaaleqarpugut takkuttoqarnerarpoq. Taava aappaalu Jens Napaattooq uanga aamma innersuussuniuara aamma oqaluasaaliimilaarni passaani aamma innersuussuseqqipparput. Taakkua aamma eqqartuinnarnerat anngittuinnartoq. Qujanaqaasi ajuusaarneraluartumik tikinngitsoorpugut aatsaat timmisartussarput avinnga qulaappoq nuuttuaannartartoq. Ja, Karl Kristian Bayer, qujavugut aamma bilitsissaaq suliarilerparput taakkunani. Ilumoorpoq, tassa taanna aamma eqqartortarparput, tikinneqarnissaa pingaartipparput kisianni covid-19 kingorna ulapaarujussuarnikuunerup ilutigisaanut maannakkut qanoq inississinnaanissaat tassa pilersaarusiortussaavaa aamma. Puigorneqanngilasi Kuummiut pisariaqartitsinersut tusaavarput, qujanarlu, taava kiit takanna, taanna pereerpat Jonas Dahl. Aap, tassa Qasigiannguani innersuunneqartunuku tamaasa, uppernarsaannarniarlugu tamaanga, qaqilaartunga imaluunniit uunga sassalaartunga. Kunuup taavalu Aapilip innersuussutaa Jens Napaattuup tullersortitut ingerlaannarnissaa aamma Qasigiannguani taaseqataaffigissavarput nagaanata. Qujanarlu. Siulittaasup tullersortissaanik innersuussinermut oqaaseqaqattaartunut assut nuannerpoq taamatut malinnaaffigilaarlugit taamatut aamma uattaaq innersuussinnginninni eqqaalaarusullugu siullermilli Piili siulittaasutut isertinneqarnini pilluaqqussoorit. Taavalu aamma immikkut Naleqqap oqaluttuarisaanerani uannut tunngatillunga aatsaavissuaq inuuleramali politikkikkut arlaannut sumulluunniit inissinnissaq kiisami aalajangiukkakku aammalu Nuummi immikkoortaqarfimmi siulittaasoq nalunaarfigereerpara tassa ilaasortanngorlunga. Taamaasillunga tassa aamma, uanga tunginninngaanniit aamma pissarsiaqarsinnaaneq taanna aamma soorunami aamma kikkuugaluartumilluunniit aamma pigineqartarmat taanna aamma qilanaaralugu, ornissavara. Kisianni politikkikkut taamatut suliniuteqartannginneq taanna imatut isumaqanngilaq arlaatigut sukkulluunniit ilisimasaqanngitsunga. Malinnaaffigiuartarlugit massakkumullu aamma pissutsit qanoq innersut nalunngilluinnarlugit tusartuartarlugillu aamma taamatorluinnaqqissaaq aamma Jens Napaattoq uattaaq innersuukkusuppara siulittaasup tullissaa. Taava qujanaq, taava Mads Mathiassen, pereerpat Elias Petersen. Siulittaasunngortoq pilluarit, tassa uanga partiilu ilaasortatut tulluusimaarlunga iluamik oqarsinnaavunga qanoq ingerlalluartigisoq partii siulittaasup inissinnerata taavalu siulittaasup malernaalluarneranut nunarput sullikkumallugu iluamik ingerlaarluartoq allamik oqaaseqarpallaanngilanga nuannaarutigalugu. Taavalu Hans Enoksenip aallartissimammagu Naleraq, Partii Naleraq. Taanna aamma qujassuteqarfigaarput. Taamaalillugu takusinnaavarput inuppassuit qanoq amerlatigisut ilaasortat ilaat tamaaniittut sinaata tamakkaluarutsigit immaqa amerlanerusuit imaattoq takkussinnaakutsoraluartut. Ajuusaarnaraluaqaat ilaanngimmata kisianni nuanneq taavalu innersuunneqartut tullia siulittaasup tullia aamma, tassa aamma inuit ukua suleqatigiilluartut allamik oqarfiunngilaq, torrak pilluaritsi. Mads Mathiassen, qujanaq, taava Elias Petersen. Qitorninnguaq tunuaniittoq saavaniinnani. Oqartarnerat silaqassusaa tunuaniittoq. Takanna Elias. Kineserinik silaqarneq. Siullermik Piili pilluarit siulittaasunngornermi. Aamma nulia siulittaasumut siulittaasunngoqqinnermi pilluarit. Siulittaasup tullia siullermut tassa politikkikkut ingerlatseriartussarput, taanna nalornisiginngilluinnarlugu aamma uanga tapersiivunga Napaattuumut. Napaattoorlu qangalinganngorpoq suleqatigiittaarta partiimi allamiikkallaartali. Maannalu aamma nuannarisaqarput Naleqqami suleqatigerujoortarneq isumasioqatigiilaartarlutalu aamma telefonikkullu oqaloqatigiilaartarluta nuannertaqaaq. Taamaammallu aamma Attu, Naleraq Attu sinnerlugu aamma Jens Napaattooq tullissaat piukkullugu aamma taaseqataassaaq. Attuliusinna. Taanna nappaasuurup ilaa. Uimaagaaniikkulluliiginnarpoq. Ilaa. Taava nammineq qutsisut oqaaseqalaarnissaq pisinnaatippunga. Tassa. Uanga Simujooq. Simujooq. Simujooq, takanna. Ja, qujanaq. Siulittaasunngortoq aamma pilluaqquara. Ilisariaqartuarpara sermiligaami nunaqarfinniaqutissani taava utsuninngaanniit alatsuttunut iliaqulittugu. Taava. Anginnersu. Immaqa taava piuanga. Taava. Uappa eqqarsaaleeqqaartuara. Eqqarsaaleeqqaartugu. Attappeeqattaarpara. Innuttaasunut ujartortutut aallartitsisinnaalluni. Kisianni nattaariannginnama nammineq eqqarsaaleelersimavunga sooq Naleqqamut uanga nuunnianngitsua. Taava pilinngortut siamali pingasilugit akkersersimavakka. Taavali immikkoortortaqarpit sermiligaami aallartittugu siulittaasup tulliatut inissittua. Siulittaasartaarpoq nammineq neqeroorliangaarmat ilaanani siulittaasunngorpoq. Akkersersimavakka taakkua qujanartumik piviusunngortuni. Nunaqarfik mikigaluaq taanna ajortappara aallartipparput. Uttukkut uttuinnaagaluaq akkersartugu soorunami kajaminnartumik naammassivarput partii Naleraq aallartikkattuni nunaqarfitsinni. Taava aamma innersuukkusipparama Jens Napaattoq kaammilaakku oqalugiaraa kaamminikkaarami, oqaluttarnerani. Pilluaqquatsi. Yes. Paasinakkua. Piili paasiuqarput uttukkut. Tamaasa allaffimmi ulapikuulluta akinnissiasoq oqarfigigakku. Uttorseertuarpit? Suangallua akinnikaala kerisaaramiga. Mitatiginiarsorinanga. Tassa ilisaasimaqqaalaat taama oqaatsikka atuagaq paatsuulaartarami. Kisianni ilikkarnikuuai. Siullermik qujanaq uanga aamma piukkunnaqarlunga taamatut akisussaaffimmi annertoorujussuarmik Naleqqami inissinneqaqqinnera qujanarujussuaq. Aamma taamatut annertutigisumik tunniussaqarnersi mianeralugu tamaviaarlunga aallaavigalusi tunilaarutaralusi ingerlateqqissuara. Aamma siulittaasumik korfartuinera. Tassa uagut qanimut oqaloqatigiikkaangata qulequtaq imarisassaq eqqartuinnarlugu akornanniittoq allattortariaqanngitsoq ingerlaannaq tupinnartumik paaseqatigiissutigisarpagut. Aamma sukkasuumik eqqarsartoqartillugu pisoqartillugu sivikitsuararsuarmik nalilersuipallattoq nalujunaareertarparput sumiittugut nalerassarput nalunnginnatsigu. Sumunnarniarnerput nalunnginnatsigu. Taamaammat nukittuumik inissisimaneq taanna ilaasa oqaatigigaluarpaat nuannersumik oqaluttarfimminngaanniit oqalugiartartugut, ilai isumaqartarput nuanniitsumik oqalugiartartugut. Naammagittaalliorpallaartugut, annernarpallaannik qaqilerivallaartugut, naamik piviusunuku aallaavigisaripput. Toqqammavissilluta malittarisassalik, anguniagassanik pisinnaatitaassummi immikkoortoqarfiit inisseqqinnissaannut siunnerfeqarnerput nuannersorujussuarmik isumaqarpunga siunnerfigigipput. Tunaartaqarluta suleqqinnissaq qilanaarnaq aamma nukik annertusiartuinnartut soorlu ila aatsaat oqaaseqartoq Atassummiissimagaluartoq nalilersuivaruareerluni Simmujuup taannaai sermiligaami nunaqarfimmi mikisunnguugaluartorooq. Ila mikinera peqqutaanngilaq, sumiiffia peqqutaavoq, tassa nunaqarfiit uagut annertussusaat apeqqusernagit sumiiffiginera ataqqillugit inoqarfittut isigalugit tamaviaarutiginera Naleqqami ilisarnaatitta ilagilersimavaat. Ineriartornermut peqataarusunnerat, tusaaneqannginnerat, aamma nammineq oqaatigereerpaat ila ukiorpassuarni ikiortissami allaat amigaateqarluta oqalulersimapput. Taamaattussaanngilaq. Nunarput tamaat ataatsimi ineriartornissaa uagut pingaartittorujussuuarput, taanna aamma ingerlateqqissavarput. Aamma Paamiuniit oqariartuut tusarput aalisartoqarfissuaq siornatigut Assagiarsunni raajarniani allarpassuarnillu ila aalisartoqarfissuartut ingerlanikuusoq mittarfittaarpannguit siuariassasoq mittarfittaarnikut una siuariarnera. Ila aaqqissuutinngikkutsigit una inuit naleqquttumi sumiiffiit assigiinngitsut aamma kinguariartornerani kinguneqassapput. Taamaammat nunap inuisa aningaasarsiorusunnerat, avatangiisiminnik pisuussutiminnik atuerusunnerat, uagutsinnut qitiusorujussuusartoq taanna ingerlateqqissavarput. Tamaviaarutigeqqissavarput. Tatiginnittut taamatut tunniussinersi qujanarujussuaq. Upernavimmiunngornikuugama oqaannassuunga, ja, asaa. Palausi, qujanarujussuaq. Ja, asaa. Ja, asaa. Taava. Nuanngikkaluarlunga oqassaanga nuann. Taali. Taava uanga nammineq nasaqarpara peeriarlugu aamma. Innersuussuserusuppunga uanga suleqatigiinnerput taanna taakkartuarsi, uagut marluinnaalluta angusaqarfiginngilarput. Immikkoortoqarfinnut nukittorsaarusuttorujussuaq peqatigiiffilerinermi misilittagaqartoq timersornikkut allatullu. Siornatigut peqqiilliorluni qallunaat nunaanni inissisimasuunikuunini maani taakkartorpara tupinnanngitsumik. Inuk imaannaanngitsumik aqqusaagaqaraluarluni inuiaqatigiinnut piukkussilluni tamaviaartuaannartoq, qujanartumik peqqissilluni nunatsinnut uteqqinnikuuvoq Knud Fleischer. Qallunaat nunaanniinnerani atugaat pillugit aggersaarusulluni uninngaannartuunnginnami. Tasamaniittut kalaaleqatigut amerlasoorpassuit kaammattorsinnaanissaannut nunatsinnukaqqinnissamut aamma nunagisaminik sumiiffimminik pitsaasumik ilaatigut tamatigut isigineqartanngikkaluartut kalaallit. Pitsaasumik isigineqalernissaanut suliniuteqartarnermut aamma angusaqarnikuuvoq. Tassa sumiiffiniuna aamma tamaasa naqissusilaarfigalugit angusaqalaartuartartut piumassuseqartuugami. Tassani immikkoortoqarfinnut tamaviaarusunnera, ataqatigiissitserusunnera, Nuummi suliaqarsimasut aamma Ilulissani siulittaasunngornermini tamaviaarluni inseqqikkusunnera. Sineriammut ataqatigiilluta ataatsimik isummersortarfeqalernissarput malittarisassatsinniilerpoq. Tassa Knud Fleischerip kaammattuutaat. Uanga taassuma suliani nangillugu suleqatigiinnerput taanna ingerlateqqillugu ukiut pingasut qaangiuppata neriuppunga ataatsimeersuarnermi angusarissaarujussuarsimalluta, Naalakkersuisut siulittaasuutitaqalersimalluta, nunarput siunnerfia allanngortissimallugu sangujoraarunnaarluni naalagaaffinngornissaq tigussaasumik ornillugu, kalaallit kinaassuseqalersimallutik, akissarsiatigut naligiinngitsut eqqartukkagut, inatsisit uagut nammineq aallaavigalugu suliarinerulersimallugit inississasugut ukiut pingasut qaninnerullugu ersarinnerusumik. Inuit tassani takutikkumaarpaat avatangiiserisatta ataatsimoornerput, taanna peqataaffigiartuinnagaat annertunerusumik inisseqqippat tassa aqqutissarput. Taanna ornipparput. Taamaammat suleqatigiinnermi ingerlaqqinnermi immikkoortoqarfiit pinngitsoornata ukiut pingasukkaarluta taama naapillu oqaloqatigiittaarnernata ataavartumik oqaloqatigiittarneq ingerlatsilernissaanut nukissarput. Knud Fleischer uanga aaqqissuussaanermi siulittaasup tulliatut innersuukkusuppara taamatut naatsunnguamik oqaasertalerlugu. Antut nappaavoq takanna. Jensi, qujanaq. Aamma siulittaasup tullinngoqqinninni pilluarit. Neriuppugut isumalluartalu. Kuluk aamma nalunngilakka kinaassutit. Nalunngilassi tamassi ilisarisimavassi. Aamma qanoq suleriaaseqartusi tamassi nalujunnaarnikuuassi, isertuussassaqanngilaq. Kuluk suleqatigivakka qanimut Ilulissani immikkoortortaqarfimmi. Ujaasillaqqissuuvutit aamma attaveqarniarnermi peqatigiiffeqarnermilu assorujussuaq tupinnaannartumik ilaanni nassaarsiullaqqillutillu aqqutissarsiullaqqittarputit. Nuannersumik, qiimasumik, inuit inuppassuit ilisarisimasatit aamma minnerunngitsumik timersorneq aqqutigalugu nalunngisarpassuaqarputit. Taamaattumillu nuannaartaqaanga aamma uanga Ilulissani immikkoortortaqarfimmi suleqatigigakkit inuit attaveqarfigineqarsinnaaneri minnerunngitsumillu aamma teknikkimut, qarasaasianut allatigullu attaveqaatitigut pikkorissuullutit ingerlatsisarnerit assorujorujussuaq nuannarisarpara. Maannakkut killiffipput, siulittaasoq ingerlaqqippoq, siulittaasup tullia ingerlaqqippoq. Aamma illit ataqatigiissaarisutut ingerlanerit ajorsimanngeqaaq, takuarput sinerissami immikkoortortat siumut ingerlasut. Qanorluunniit annuallatsigigaluaruit ingerlalluarput. Aamma ingerlalluariartornissaat qularinngilara aqqutissiuusseqataaffigiumaarit. Taamaattumik innersuussutigineqarnerit tapersigaarlugu taaseqataassuugut. Qujanaq. Anton Frederiksen, qujanaq, taava Kim Madsen, takanna, Kim Madsen, Frederiksen. Qujanaq. Tassa siulersuisuni ilaasortassani uangattaaq siunnersuuteqarusukkama. Neriuppunga aamma takorlooraa siulersuisuni ingerlaqqikkusulluni. Tassa massakkut partiipput takusinnaagakku ingerlalluartoq. Siulersuisuunertigut politikkikkullu assigiinngitsunik ingerlataqarnitsigut. Ukiut kingulliit qiviariarutsigit naalakkersuinikkut aamma inissisimasarnerit assigisaallu politikkikkut sunniuteqarsimanerit. Siunnersuutigerusuppara Kirsten Fencker siulersuisuunermut neriullunga sassassasoq. Qujan. Tassa Ittoqqortoormiut siuarsimasorujussuuvoq nalunaaqutaatsip siuttiugami. Maannakkut ataqatigiissaarinermi siulittaasup tullia qinerparput kisianni illit siuarsimanermut. Siulersuisut tikeraarivit innersuussareermat qujanaq Gitte takanna. Tassa uanga aamma tapersiinnarniarpunga aamma Kunuk innersuunneqartoq. Oqaaseqartut ilumoorpunga aamma Kunuk nalunngilarpara inuttut kattuffimmi suleqatiginikuugakku. Tupinnaannartumik ujaasillaqqittuunga maannakkut ilumoorputit, attaveqallaqqittuulluni taamaammat innersuunneqartoq taperserniarlugu maannarpunga. Neriuppunga aamma qularutiginngilara, ataqatigiissaarilluarumaartut sinerissami immikkoortortanut. Tapersillunga akuersivunga. Gitte qujanaq. Taava ukiuppoq Arvid Carlsen, taanna pereerpoq Dorthe Schiedt Christiansen. Uattaaq qungujorerlunga. Suleqatigigakkit Ilulissaninngaanniit qatigalugulu siulittaasup tiillunga Avannaani Ilulissani. Qungujorujorujussuarlunga isikku isiginnga. Dorthe Schiedt Christiansen, takanna. Naleraq Nuuk sinnerlugu innersuunneqartoq Knud Fleischer, taperserlugu aamma nalunaarutigerput. Dorthe Schiedt Christiansen, qujanaq, Kim Madsen. Marloriarluinnguit tusaaneqarnerusarmat. Tassa siullermik, naamik. Tassa, siuarpallaarsimanera imaat, ajunngilaq. Siuneqareerpoq. Taamaattussaaq ila. Taava kisianni, una ataatsimeersuarneq aallartimmalli, politikkikkut oqallissaarinerit tusarnaarlugit nuanneqaaq, Siumullu isigisumik aamma, oqallisissianik takkussuiuartoq, inuttut ilisarisimanngikkaluarlugu, kisianni ingerlaannaq takusinnaallugu politikkikkut Naleqqamut taama uummateqartigisoq. Soorunami Naleraq Ittoqqortoorminngaanniit Knud Fleischer. Qujanaq. Ja, ataatsimoornerput nuanneq. Tassa allamik nappaasoqanngilaq, taava pattaatiinnartigu toqqagaasoq. Qujanarujussuaq. Kina isumaliorpa? Oqarfigineqassalluni isikku isiginnga qungujorujussuaq. Tassa ilumoorpoq, peqatigiiffinni assigiinngitsuni ingerlatsiniartarninni, siunniussaqarsimagaangama pimoorulluinnaqqissaarlugit ingerlaniarsarissappunga. Aamma taamanikkut Naleraq pinngortinneqarmat. Pilersinneqarmat. Pilersinneqarmat. Tassa aamma Ilulissani ajorineqalaartuaannartuugatta. Pilersinneqarmat, pilersinneqarniarmat anguniagassatut ersarissut, saqqummiunneqartut isigilluarlugit takulluarlugillu assorsuaq qilanaarsimavunga suleqataanissannut. Nunap inui neriorsorneqartuarmata ajunnginnerusumik inuuneqarlutik ineriartornissaat atuarfitsigut aammalu utoqqalinissaat sullissiniarneqassasoq. Aammalu minnerunngitsumik soorlu ippassaq oqaatigisara peqqinnissaqarnikkut amerlasuutigummi nappaat apereqqaarani takkuttarmat taassumalu kingunerisaanut ilaqutariippussuit atortagaat naammaginanngilluinnartut aqqusaartagaat pillugit aalajangersimavunga Naleqqamut ilaasortanngorniarlunga. Naatsorsuutigisimanngilara ukiut pingasut, taamanikkut, immikkut ittumik ataatsimeersuarnermut telefonikkut ingerlanneqartumik qinigaanissara imaattut taamaattut. Kisianni tassa oqarnittut siunniussaqaraangama angusaqarusuttarpunga. Nuannaartaqaanga meerarpassuit, kikkorpassuit arsaaffinnik qorsorpaluttunik nuannatileraangata. Assorsuaq nuannaartarpunga. 2013-imi Qallunaat Nunaanni atsioratta kammassuaralu Svend Pedersen. Kalaallit Nunaanni navigaasinik arsaattarfinnik pilersitsisorissasoq. Oqartaraluarput kommuninikkua pilersitaat. Ajunngilaq oqalunniarli pilersereerpagut. Aamma nalunngilara Naleraq suleqatigalugu pilersitsisinnaalluta assigiinngitsunik inuit peqqinnerulernissaat. Aamma suliniutiga taanna immikkoortortaqarfiit amerliartornissaat suli oqartussaaqataanerup peqataatitsinerup aqqani suliaralugu naammassiumaarakku. Qujanarujussuaq. Yes. Taava siulersuisuni ilaasortat sisamat maannakkut tassa taasissutigineqarnissaat tikipparput. Tassani taasisariaqarpasippugut. Oqaatigisinnaavara Nukalunnguaq Sornorumiit uppernaaraluaqisumik aamma tikinngitsoq isummersoqataasorujussuusarami aamma politikkikkut sassarniulluni nalunaarpoq. Taava aamma Tunumi Hans Jonathansen aamma sassarusuppoq. Aamma innersuunneqarpoq. Akuersivik? Taava allannissaanut nalunarnikuuvoq Fink K. Aamma uanga. Taava Dorthe. Sit Christiansen. Abel Enoksen. Hej. Abel. Kiti. Aamma imminut piukkullunga pikunga ilisaritilaarusukkuluupput. Tassa, takanna. Uanga aamma maanga ataatsimeersuarnissamut Qasigiannguit sinnerlugit peqataariartornissatsinni Qasigiannguani siulersuisut nutaat isummersimavugut ajornanngippat minnerpaamik siulersuisunut ilanngunniarnissaq sulissutigineqassasoq Qasigiannguaniillu aallartitaagama sapinngisamik siulersuisoqatermik immikkoortortamik akuliassasunga kajumissaarutaat naammasserusuppara aamma misigisimavunga tunniussaqarsinnaallunga annerusumik minnerusumik ilisimasaqarpunga nalunngisaqarluarlungalu sineriammi Tunut ilanngullugu. Peqatigiiffilerinermik annertuumik suliaqarnikuuvunga aamma kommunalbestyrelsimi ilaasortaanikuuvunga sinniisussaaneq aallaavigalugu qinigaaffiit marluk. Inatsisartuuppata naalakkersuisuuppata sumiinnaat peqqutaatinnagu attaveqartartuuvunga. Illoqarfigisara pisinnaavara immaqaluunniit kommunit Taamanikkut aggulunneqarneri siulliit massakkullu allanngortut. Partiit sumiinnaat apeqqutaatinnagu anngussuisartuuvunga aamma oqarfigisarpakka taakkua ajunngilaq isumaqatiginngikkaluarutta kisianni sorsutassarput ataaseq aallartitaqarfimminngaanniit angusaqarfigisinnaagutsigu taanna uannut pingaarnerpaajusarpoq. Taamaammat aalajangiusimavara soorunami ataatsimeersuartut aalajangerumaarpaat ilumut siulersuisunut piukkunnavinnersunga, imminut piukkullunga Qasigiannguaniit siulersuisunut sassaqataanissannut nalunaarpunga. Suu. Una Jens Susau. Jensi. Jens, Jens Dahl. Johan Tikia. Atera Aali. Ila. Taava? Siunnersuuteqarsinnaavunga. Ja, soorunami. Siunnersuutigernakoorsinnassaaq. Suu. Ana? Ima. Tassaana. Ajunngilaq. Ja, teriarpus. Tassa siulersuisuni aamma ukiuni maani siulersuisuunerni suleqatiginikuusarput. Assorujussuaq aamma maani immersueqataasoq. Siulersuisuni qinigassanngortinnissaa Anton Frederiksen. Taassalu siunnersuutigilerusukkiga. Akorsi. Tassa kukkullugu alla. Suuq uani kukkureermat kukkureertarpoq aali ilinniartitsisoq. Aap. Uanga aamma nappaanikkungama. Api. Juno innersuukkusullugu. Juno? Aap. Taavalu malittarisassiuummat nutaat imaakkamik Inatsisartuni ilaasortaagunik automatiskimik ilaasortanngortussaapput. Taanna. Taava saniatigut. Taama ila. Suu. Tassa. Imaannu Inatsisartut ilaasortanngoreermata sassarniarnani nalunaarpoq. Tassa. Ataatsimeersuartut inissaqartikkusukkamigit. Taava. Miiti. Miiti. Qiviallattaarmat imaaliorlutit aamma uanga. Torrak. Sassarpunga. Hende igen, Niuani. Ham igen. Aamma. Assa nuanneq. Piukkuttorpassuit, piukkuttorpassuit. Pattarpagut. Maasi. Kisianni sooq Mads Mathiassen. Torrak. Isit marluuppat? Ataasinnaavoq. Ataasinnaavoq. Yes. Navertikkama kukkunaveersaalersunga. Asu. That's it. Taava. Attani maani attaveqaatsigu sassartoqanngilaq. Paninnguaq aamma innersuukkusuppara. Paninnguaq Corneliussen. Isit marluk. Isit marluk. Tamarmik ataaseq isit marluk. Assa nuanneq. Taava Piitannguaq taasiffissanik piareersaasariaqassaatit taasisinnaasut. Sineriammiittut mobiilikkut taasisariaqassapput. Ila. Piitannguaq, pappiliaatinni allaqqasut. Avataani taasisinnaasut. Tasiilami pingasut. Taava Nukanunnguaq Sornorumiit Paneeraq Olsen taaseqataarusunnani nalunaarnikuuvoq taanna politikkikkut ilaa tunuarnini ilutigalugu uagutsinnut aalajangeqquaa akornatsinni qanoq inissimassanersugut. Taava sisamat avataaninngaanniit isumagissavaat Immanuelikkut siunnersortittalu taasisut nammineq taakku kisianni nalussanngilaat pappiliamik allareerlugit ikissavaat taaneqarsimasut. Aajuku nassiussiffissaat taakkununnga takusinnaanngimmassuk nassiutilaassavarsi taasinnaasai. Siulittaasorput. Atinik sisamanik ila taasissaagut. Asi, ja. Taatsikkut. Ja. Ja. Immanuel? Oqaaseqalaarsinnaavarput. Ilaana. 25 minutter. Immaqa 30 minutter. Tassa Tasiilaminngaanniit sassartoq Hans Jonathansen. Taanna politikkikkut sullarissorujussuuvoq, kommunalbestyrelsimi siornatigut ilaasortaasarsimavoq. Taavalu 2017-imi qineqqusaartalerninni uanga assorujussuaq innersortarpaanga. Taavalu 2021-mi qinersisussanngooratta annertoorujussuarmik suliaqarsimavugut. Hansi uannut, qanoq, Hansi uanga qujassutissaqarfigerujussuarpara politikkikkut eqiingalluni suliaqarluarsimammat Tasiilamut assut malunnaasorujussuulluni nunaqarfinnullu. Assut sulerusussuseqarpoq. Taavalu aamma ajukkunnani Naleraq ataatsimeersuarnerani siulersuisuni ilanngukkusulluni. Inuk nukittuujuvoq tunniusimasoq. Periarfissanik ammaasserusuttoq. Sassarnermini peqqutigisimavaa nunaq uagut avinngarusimasummeerpugut tassa Tunumi. Qaqutigoorujussuaq tikinneqartartumik. Oqaasissarpassuaqaraluarpoq Naleqqamut anngussassaqangaatsiarluni. Uagut ilungersunarnerpaami inissisimasuusugut. Inuuniarnikkut ilungersunartorujussuarmik inissisimasugut. Piniarnikkut, suliffissaqarnikkut, allarpassuartigullu. Tassa Hansi sassarnermini aamma tamakku oqariartuutigivai. Peqataatitaqarusuppugut nuna tamakkerlugu siulersuisuni. Taamaattumik Hansi qujanarpoq sassarsimanera, Hansi Jonathansen Tasiilaminngaanniit, qujanaq. Ole Danielsen takanna. Avannarpasinnerpaaminngaanniit maannarsimaneqarpoq ilaa. Aap. Maani peqataasumik innersuussutsimik eqqarsaaraluarama qinnuigaligulu piumanngimmat ajunngilaq, qujanaq. Partiipput Naleraq aallartimmalli pingaarutilerujummik aammali nukitsiimik Upernaviup eqqaani nunaqarfinni pileriartornikuuvoq. Pilersinneqarmat partii siulersuisuinani ilaavunga taanna ajunngilaq. Kisianni maanna ukunani sassartunut peqataaniarnanga aalajangereernikuuvunga qangalili. Taamaattorli oqarusuppunga taasinera taavani Naleqqap nukittuujuaannarluni aammali suli ineriartoqqilluni ingerlaqqinnissaanik kissaateqarlunga attaveqaateqarluarnissarpullu pingaartillugu uanga taasinera sallerpaamik Nukanunngormat tunniuppara. Aamma qineqqusaartilaarpara taanna neriullunga aamma eqqaamaneqalaassasoq. Taama oqartarmata. Nukanunngormat uanga sallerpaamik taasinera tunniuppara. Takitsuarsi. Qujanaq. Simmujuup nappaavoq. Eli. Uanga Tunuminngaanniit peqataateqarnissaq kissaatiginernerani. Siulersuisuni. Aamma ajukkulinikkaluarpunga uanga. Siulersuisuni ilaanissara. Paasinnarpa? Inissiarippuli atatsa. Jaana. Uanga allakkaluarukka ajunngilanga. Ajunngilisiuk taasisussat. Uanga allaqqaarinerpaat allaqqissaaqissavakka. Mikilinnguanngorlugit. Tassa tamakkerpunga. Steffi Johansen, takanna. Uanga naatsunnguamik qineqqusaartitsilaarniarlunga. Naluara Sisimiut sinnerlugu tassa. Naluara Sisimiut uanga ititsinni nakuusorujussuarmik aamma sinerissami inissisimavoq. Qinersisorpassuit Naleqqap Sisimiuniipput aammalu tupinnanngitsumik Hans Andersenip aggerfia itilliummat. Tassa itillermiumik aamma Abel Enoksen qineqqusaartipparput siulersuisuunerni ilanngunnissaa neriulluta aamma Sisimiut sinnerlugu isertitsilaarsinnaasuta siulersuisuunerni. Tassa Abeli kommunalbestyrelsimi ilaasortaavoq Qeqqata Kommuniani. Hans Enoksen-ikkut Paneeraq-Olsen Karl Lyberthilu peqatigalugit. Tassa Abeli pingaartippai kommunerujussuit aamma taakkua nalilersorneqarnissaat nunaqarfinni iserluinerusut aamma taakkua eqqarsaatigineqarnerulernissaat minnerunngitsumillu aalisarnikkut aamma inuusuttut aamma tamakkua eqqummaffarisorujussuullugit eqqummaffarivaat. Tassa naatsunnguamik Abeli taamatut qineqqusaartilaarpara neriulluta partiimik pilersitsisup Hans Enoksenip aggerfianiit itillimmi aamma isertitaqarsinnaasoq. Qujan. Taava siunnersuutigissavarput taanna qulaaluup tungaanut pausilaassasugut qinersivisut piareersassuagut uterusutaat taasissuusi. Ja. Qineqqusaalaarnianngilagut. Qineqqusaarutut qineqqusaaqattaarput. Tassa takanna taanna qulaaluup tungaanut aamma. Taava isumagissavaa taasiffissat utaqqiisaa. Takanna oqaaseqarusoq takanna. Oqaaseqalerpunga tusarnaarasi. Tassa uanga qinigassanngortippunga. Siulersuisuunermi ilaasortanngorusullunga. Aamma siulittaasorput, siulittaasup tullia taava ataqatigiissaartut angutaapput. Aamma arnartaqartussaammata naligiissitaaneq. Aallaavigalugu taamaappoq, taamaattumik eqqaamagisiuk aamma arnamik allataqalaarnissarsi. Dorthe Schmidt Christiansen, qujanaq, taava Anton Frederiksen. Qineqqusaartaat. Taanna qineqqusaartaat. Aluunnguit tamassi. Tassa suli peqqittukassaallunga mannarsuaq anguara. Aamma politikkimi suliniaruanninni. Nipangersimaannarneq ajortunga immaqa takugunarparsi. Aamma uani ataatsimeersuarnermi. Aamma tikkuaasinnaaneq. Isornartorsiuilaarsinnaaneq. Piffissaqartariaqarpoq. Takuarsi malittarisassavut suliarigatsigit alaa sikorniinnarluta akuerinngippagut. Ila ajoquq taamanna ingerlaneq. Taamaattumik tikkuaasinnaaneq aammalu oqarsinnaaneq uanga eqqaamasaqaakka Aapiarsuakkut qanga landsrådeqarallarmat Johannes Filemonsenilu nuannaartorinerparpaama ilagivaat. Inuit qunussuteqaratik pingaartumik aamma qallunaanut tikkuaasinnaallutillu ersarissumik oqarsinnaasut taamaattoq inuit amerlanerit pigisariaqarpagut. Taamaattumik ajukkunnanga aamma siulersuisunut qinigassanngorteqqippunga. Siulersuisuni massakkut atuuttut siuliini ilaareernikuuvunga 2014-imiilli Naleraq taasartaaffigilerpara. Inatsisartuni naalakkersuisunilu suleqatigisimavakka makku angutit nuannersumik Suleqatigiilluarsimavugut aamma siulersuisuni massakkut atuuttuni, qaangiuttuni utoqqatserpugut. Aamma suleqatigiilluarsimaqaagut siulianilu aamma Hans Enoksenip aqutsinerata nalaani aamma siulersuisuni suleqataalluarsimavunga. Taamaattumik nalunngilara Naleraq sunaasoq. Inuit ilaasa Ilulissarmiut nalunngilluakkama naapilerneraangaminga imaalisarput Naleraq aana Naleraq. Tassa naleqqersuineq taannaagami ilaa Naleqqap ilisarnaataa. Taamaammat ajukkunnanga sulinissannullu kajumillunga, suleqataaqqinnissanut kajumillunga qineqqusaartippunga. Qujanaq. Ilaatigut Larsenip aamma. Ilaa. Yes. Uattaaq soorunami ukua qineqqusaartut akornanni atera allassimammat tunuliaqutannik annikitsunnguamik saqqummiilaarniarlunga misigisimavunga tassa erniinnaq taasinissaq imaluunniit qinersinissaq aallartikkussiuk tamassi Jens Dahl allalerussiuk nalunnginniassagassiuk suna tunuliaqutaralugu taamatut aamma inissiimanera. Uani oqareerpunga ippassaq ukiut 35 imaluunniit tassa qatseriartulu inissisimallunga sulilu tassa taanna ingerlallugu. Taavalu aamma allaffimmiutut aamma naammassinikuuvunga allaffissornikkut suliassatsigut assigiinngitsorpassuartigut aamma ingerlataqartartuullunga. Aatsaannguaq aamma Antuup siuliani oqarnermini Knud Fleischer eqqartorlugu allatut sammillunga inisseqqaruttorlunga allaanngikkakkami uanga eqqartorpalukkaanga. Ukua ila angorusutat anguniarnissaanut tassani aamma uanga aamma tassuunakkut inissisimasorujussuuvunga ukulu qarasaasiatigut attaveqaatitigut assigiinngitsutigullu aamma malinnaalluartorujussuugama tassuunakkut aamma piginnaasakka tassuuna aamma takuneqarsinnaasarlutik. Taamaattumik imminut taamatut ajukkutinngiivillunga siulersuisunut ilaasortassatut aamma imminut peroorutigalugu qinigassanngortigu. Taava, Kari, Maasi, Kirsten Fenberg. Uanga aikkunna siulersuisuni qinigassanngortippunga. Una suleqataappigiumallugu. Nuannarinngitsigut Upernavimmit aallartarput siulittaasup tulliuvoq. Suleqatiginnittaa aamma nerigalugu qineqqusaarpunga. Siumut isigareerlunga kiin parti taanna pinngilara siumunnarniaritsi. Naa taanna piluuteq. Aqittorput timmisartumi. Naleraq nilligu suleqataatsillunga. Annimanngilanga. Suleqataajumaarpunga qinigaarama. Uanga naatsumik oqalugiarput qinissavara. Poortaqqaarniassagama. Uanga Mads Mathiesenimik ateqarpunga. Naleqqamilu ilaasortaallunga Sisimiuni qineqqusaaqqaarlunga siullerpaamik ukiut marluk qaangiuppoq. Uanga piumassuseqarluarlunga sassarpunga nammineerlunga nalunnginnakku sulerusussuseq ataqatigiinneq, ingerlaqatigiinneq uanga uannut qamaniittuarsimavoq. Imatut pikkoriffiginngilara oqalullunga kisianni nammineq suliakka nammineq ingerlallugit suleqatigiinnermik taakkua pilersitsigaarput uanninngaanniit. Taamaammat ataqqillugit qineqqusaartut aamma allat nuannaarutigaara sassarlunga imaattorsinnaavit. Qujanaq. Naatsumik oqaaseqartoq qineqqusaartoq. Qujanaq. Siullermik Ken Madsenimik innersuunneqarnera qujanarujussuaq. Ukiut kingulleq sassaqqaarama oqaatsikka, Hans Enoksen inuk nuannaartorisara, atartagaagara, uggornaqaaq maaniissinnaanngimmat, Naleraq pilersimmagu taamanilit tapersersulerpara. Kalaallit salliullugit immitsinnut aallaavigaluta oqariartuutigerluartarnera tapersersorlugu. Nalunagulu Pele Broberg, Jens Napaattooq, Knud Fleischerilu aamma tamanna tapersersorlugu aamma aallunniaraat isumalluarnarpoq. Nuannaaqaangalu arnat arfinillit sassartut. Neriutigeqaaralu Dorthe oqarneratut aamma Naleqqami arnartaqarnissaanik eqqaamannillusi taasissasusi arnat nukittuut nuannaartunartut sassarput. Qujanaq. Assammik aamma. Qanormaa aatsaat taaniarpakkit. Kirsten Klinker. Kirsten Klinker. Ataasereerputit summaqaat. Aappassaa maanga piunga oqaasissaq puigortoorsimagakku naatsunnguaq. Uanga qanoq taasassanerlunga kaammattuilaarniarpunga eqqaasitsissutilaarniarlugu uanga taaserusuppunga arnamik taasiumaarpunga. Siulittaasunngortoq Nuummiummat taavalu ukua aamma siulittaasup tulliatalu aappaa Avannaamiummata qeqqaniit taasissaanga, Tunumiit taasissaanga. Taakkuuga eqqaasitsissutilaarniarlugit soorunami ilissi nammineermaattortussaagussi taakkuuga. Siammasissamik Naleraq inissisimassappat pingaartikkakku siammasissamik taasinissaa. Allamik nappaasoorput ilaa. Tassa taakku oqaaseqanngitsut naatsuararsuarmik oqaaseqaramik qinigaajussanngorput. Ilagullutik. Ajugila qujasarilaartartut. Taava tanna qulit tungaanut pausilaassuugut. Isorut taasilluta. Sisamanut taasissaasi. Piitannguaq imaattumik ataatsimik tuniumaarpaasi. Ja. Taava 23 taasisinnaapput, avataaninngaanniit sisamat maani 20. Siulersuisut delegaatillu. Taava kisererpata uanga allattorumaarpagut. Taaneqarnerpaat sisamat siulersuisunngussapput. Taaneqarnerpaat tulliuttut sisamat tassa sinniisunngussapput. Ja. Pausilaarpugut. Pause. Isumaqarpunga pause. Pause, pausitigaluta. Taava uani allattuinnassuaq ilaa imaattoq taassuma. Itsi, aamma. Telefonikkut taasiussartuarpa? Api. Atina tamavimmik nalunngilara. Api. Nassiutissapput. Ja. Torrak. Jeg styrer på det. Tupi. Jeg styrer på det. Tupi. Anton tukioqaleruni. Anton tukioqaleruni. Kina. Ja. Peqarinngilara. Nassiussimanerput. Apersuinnaavittaa. Peqarinngilara. Ii. Qujanaq. Immaqa ikiorukkiarit, asidaaginnartassuutit kumoorsuup. Taava kulmini. Asidaaginnartassuutit imaalisissuukka. Teamwork. Biili. Biili, api. Aamma biili. Aamma taassuutit. Naamik uanga atitsiummi. Aa, Jens Napaattuup. Jens Napaattuup. Knud Kaiser. Kirsten Fencker. Kiaatsunnguamik. Anton Frederiksen. Unnuppoq. Peter Hammeken. Jule Berthelsen. Ila imma. Christian Kleemann. Inuup tunniussineranngilaq. Ole Danielsen. Erik Carlsen. Abel Carlsen. Carlsen. Ken Madsen. Jonas Hansen. Elias Petersen. Stephen Johansen. Stephen Johansen. Stephen Johansen. Jonas Paulsen. Harald Larsen. Harald. Harald Larsen. Nå, utoqqatserpunga. Dorthe Schmidt Christiansen. Emanuel Nuku. Otto Møller. Taava avataani taakku sisamat taasisut. Sisamat. Blankaani ila imaaliinnarlugu. Tassa. Blankersaarluarpoq. Ima blankersassava. Blankertanngilaq. Yes, nå. Avataani taaseriaannanngorput insi. Naarpisaviit. Assileriarlugu nassiuteqarpoq. Atinik Uqassilerarlugu nassiutissavat. Sumukassarpat? Katersuussua. Katersuussua, Piitannguup taasereerussi. Qullerput kumalluaqaaq. Ila. Suu. Suut orsorisimanerpaa. Immaqa eqalussuutigut. Ha? Immersorpara. Atagu takula. Imatut isaasimatigileriarpakka eqqarsarnarlugu taasimanagit. Isi takuinnarlugit. Suinasuma. Antut, ma. Ei, ilikkaruttoramiunngooq. Ei, aatsaannarami paasivara qanoq oqarniarpit. Jensi. Ha? Allalaakkit. Ja. Ha? Suu. Aatsaannarami paasivara qanoq oqarniarpit. Oh, ja. Taamaasiorusuppugut eqqartunngilarpulluunniit ilaa. Ha? Taamaasiorusuppugut. Suu, suu. Tassa tunaartissarput qujanaqaaq. Taava saniatigut qortornermut tassa siulersuisunngortut inississavaat taakku. Qortornerup ilaa siammarlugu imaaliva maanneraat. Siamani. Timmujuup pingasunittaaq sinit siamani taasissaguli. Pitamut paasiviuk? Siama. Siama. Ja. Ala. Taasissavarput? Taasissukkutaqiaarlugit. Okay. Imaluunniit kisilaarinnartigiarit. Uku 20. 20-ssapput uilaarlugit. Taava ilissi kisissavasi. Ualersinnaavara. Uanga toorpara. Jensi kumaqarpoq. Aappaa maanissai imaattoqalersimasoq. Ila. Ila. Paasiartorujuuvutit. Imaattoqalersimasut. 20-upput. Taava. Ja. 20. Tasiinermiut taasereerpat? Naamik, suli takkuttoqanngilaq. Tasiinermiut taasereerpat? Paasilluarpaami sisamat taasussaatit. Eqi, siama. Siama. Imattua, imattunnguaq, imattulaarlugu, imattulaar. Inuit sisamat taasisussat amigaatigigakka, Nukanunnguaq S. Carlsen, Hans Jonathansen, Simmujoortaannaai taavalu Carl Christian Bayer. Taakku utaqqigaluarpakka taasinissaanni. Nukanunnguaq sianerfigilerpara. Ja. Ila taasinnginnami suli takussaaginnami. Suu. Ila 22.03.72. Normu taasivissaq 22.03.72. Assaat sassartorpassuit nuanneq. Ila, torrak. Siullermik qanoq ippa? Torrak. Taasa. Siullermik ikinnerupput. Attaаттaaginnarpisi. Siullermik uagut imaat, telefonikkut ataatsimiikkatta. Ja, suu. Corona aamma ila. Corona naleqarnikuugami. Politikeriuqalerama kingulliara taanna nalugamikku naligiimmik taaruttaarami Napatoq, Napatoq. Napatoq. Tappakku oqartussaasut nipaat too. Napatoq. I anngortiinnarlugu. Qallunaat aamma ila taasaramik Napatoq. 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 Taava qingasaarluta taasarpaatigut aamma. Kalaaliuerusutsigit sianissimatit. Ima aamma oqaatsigut nuannertartut. Taamaalluni Maniitsormioq Tasiilami suliartorsimalluni oqaluttuuppaatigut Tunumi oqaasii aamma imaannaannginnerat. Napparsimmavimmi nutserisutut inississimagami. Taava inuusuttunnguaq arnaq nakorsiarsimavoq, nappaatipilulersimalluni. Tassami Utsuit Piipiinik taasaramikku tunumiut. Taava oqarsimavoq Piipiilikka ajorput ittoortunnguulluni. Taava taassuma Maniitsormiut ingerlaannaq akunnattuunngiulluni nakorsamut qallunaamut nutsersimavaa: Der er noget i vejen med hendes p-piller. Taava nakorsaq oqarsimavoq: Hvad for et mærke bruger hun? Taava taanna Maniitsormiut suangalluni qiviaqqiarlugu oqarpoq: Mærkinngisuugamik. Taava taanna ittuallaarluni aamma qiviaqqiarluni nutserisuni oqarluni: Mærkeqanngitsoq. Aamma arnaq aakajaarujussuaq aamma nakorsiarlugu, nakorlugu. Taava nakorsaata isermat aperisimagaa qassinik ukioqarasugalugu. Qanoq uttoqartigaat? Angisoorsuugama angisoorsuup. Qanoq uttoqartigaat? Nakorsiaa mikrofon amuussaaq. Ja, ja, suna taamaammat naalanngitsigu. Sulukkisinngilaq. Allallu. Taqqisa. Ja. Naa, guitar. Jens Napaattooq illaat tiguaat immaqa tusarnaarpaat. Aja. Usi ila immaqa. Usima mikrofon avamma ammassu ila. Usi tammaviuk. Immaqa tusaasuuvugut. Iso SMS imaattoq. Taava Demokraatini Per Berthelsen siulittaasunngoramik Siumut qinngaalaartartorujussuugamiuk. Aamma peqqutissaqarami. Taava aqqutissiuulluni siulittaasoqarfimmi Ole Thorleifsen Inatsisartuni ilaasortaalluni qaqilersoq oqalugiartarfimmut. Taava immaqa qinngasaarilaarluni. Ole Thorleifsen Sisimiut Siumumut taarusunnaagu. Taava aappaa takunnattuunngivilluni akisupajugami. Naamik, upernavik. Paasilertuugu ila piareersoq illalerami, illalerami. Antuumaamilli qulipparfimmi qariarlutik illariilikkavit ila. 18-imi aat. Ajo. Suu. Aamma immaqa Nikolaj Jeremiassen siulittaasup siavianillu immaqa Tunumioq oqalunnialersoq. Mala, Mala Kuku. Kukku. Ila. Mala paperigamiuk siulittaasumik oqaatsikka atorlugit oqalussinnaavunga. Nikolaj assut akunnattoorpasilluni taanna allatsineq aperigami. Tutserisaqassiugut. Soorunami illaatigaarput. Kalaallisut oqaluttoq. Ilumut. Atoriartut. Atuartitsineq. 20 ingerlatariakkut. Tassa Qaanaaminngaanniit sineriak tamakkerlugu Tasiilaq Ittoqqortoormiut tamakkua atuartitsiartorfigisarakkit. Taamaallunga 2003-mi Kangaatsiamiikkatta, imaluunniit Kangaatsiamiikkama, Kangaatsiarmiut qatseriartut arfinillit taavalu aamma taamanikkut taakkua nunaqarfiit Attukkut aamma nunaqarfiit assigiinngitsut pingasut. Taava tassa katillugit aqqaneq-marluugamik atuartitassakka. Taava tamarmik uanga nalugakkit taakkua atuartitassakka taamaallaat Kangaatsiami qatseriartut ittuat nalunagu. Taava ataasinngornermi ullaakkut katersortarfimmut tassa piareerpugut taamatut atuartitassakka piareerput. Allamik oqaaseqanngiullunga tikilluaqqusineq aallartikkakku. Uunga nerrivimmut imatut inisseriarlunga. Taamaalluni ullaakkut unnulivissoq. Sinnatuleriallarama igaffimminngaanniit qalianut nakkakattarujussuarlunga. Itileriallarama ilisimajunnaaqqallunga. Tassa nalinginnaasumik tassa ilittulli ilaa ingerlaannaq illartussaagaluarput. Taama tassunga killormut sammisut taanna. Kisianni illartoqanngiulluni isigigaminnga assut tupaqqallutik. Aammami taakkua nalugaminnga uanga. Ilinniarsussartillu pissangagalugu taanna. Tupaqqarpasingaarmata uatta ilanngullunga tupakkama. Nå, aallartiinnarniarta, tassa atuakkanut saappunga. Aallartippugut. Taava tassa taanna eqqaaneqarpinngilaq. Qulinut kaffisoratta eqqaaneqanngilaq, ulloqeqqanut nerigatta eqqaaneqanngilaq, pingasunut kaagisuataaratta aamma eqqaaneqanngilaq. Ualikkut aatsaat soraarerluta neriartortinnanga eqqissisimaarlunga nalaasaaruttortunga mobilersuit taamanikkut. Mobilersuit. Joo. Tiguigalu tunuani illarpalussua. Sunaaffa qatseriartut ilaata ilaquttani angerlarluni oqaluttuukkai qanoq ima ilinniartisussaatitaaneq ullaakkut oqaluttuaa taanna. Qularnanngitsumik aamma kukkorujussuarsimassavaa kisianni missingersorlugu oqaluttuarisimagamiuk soorunalissagami taakku ilaqutai illalerlutik. Taanna ullaakkut unnulersoq. Taanna ilanngullugit. Taava tassa taassuma kingorna oqartarama uanga taanna oqaluttuareeraangakku. Imatut sungiussuseq soorunami tamarmik taakkua tikittakkakka aamma sutigut assigiinngitsutigut quiassualaarfigilarpakka sutigut assigiinngitsutigut. Oqartarpunga Kangaatsiaq. Kangaatsiami paasinittariaasiarriitsuararsuuvoq. Ullaakkut arfineq-pingasunut oqaluttuukkakkit aatsaat ualikkut tassami eqqaani illaatigaat. Uanga nukappiaraatinnguama manna qulaaluanut ukioqalersoq politikkikkut sulinnut malinnaaffigiuaannartaraminga. Ippassaani kissasisimaarluta sakkortulaartumik Inatsisartunut qallinnerput malinnaaffigisimagaagaasiit. Aqqaluaq Biilmann I/S sukataartorujussuulluni torinngitsumi iliormat qingalerujorujussuarakku qingama angisoorujussuarmik tunillugu oqalukkama. Taava ineqarfitta eqqaanut Aqqaluaq takkuttoq oqaluuttutaasut illaartarluta. Pilerpara tusaalerpara. Qingamik naamik taanna qingataarujussuit, ataatama qingarujussuarmik tunniussaannaat. Isumaliorput qingarujussuarmik tunniussimagiga. Nå, tamakkerpat. Marluk pissarsiarisinnaannginnatsigit. Tassa imaaligamik ilaa. Ja, ajuku marluinnaat. Suu, ajunngilaq. Taava aallartiinnarpugut. Taava 22 taasisoqarpoq. Ja, taakku taasimanngitsut minusissavatit. Ilannguaq. Aap. Qulaani aallartinnakkit. Kisianni minus nillerpoq. Aapi. Juno Berthelsen. Aapi. Kirsten Fencker. Paninnguaq Corneliussen. Naak, aana. Dorthe Zeeb Christiansen. Yes. Uila. Nå. Jeg har styr på det. Nukanunngua S. Carlsen. Kirsten Fencker. Dorthe Zeeb Christiansen. Jens Dahl. Taava naannarniarpoq arnat pingasut angullu ataaseq. Nerigiistaajunnaariartuinnartugut ilaa. Angutit pingasoorujussuupput. Kirsten Fencker. Anton Frederiksen. Juno Berthelsen. Dorthe Zeeb Christiansen. Kirsten Fencker. Anton Frederiksen. Juno Berthelsen. Paninnguaq Corneliussen. Una ataaliilerpoq. Suu. Aamma Juno taama oqarpoq. Anton Frederiksen. Christian Kleemann. Kirsten Fencker. Dorthe Zeeb Christiansen. Kisiutigilaat. 22. Christian Kleemann. Anton Frederiksen. Nukanunngua S. Carlsen. Kirsten Fencker. Pissangaqataavunga. Uanga pissangaqataavunga. Abid Enoksen. Jens Dahl. Kirsten Fencker. Hans Jonathansen. Hans Jonathansen. Jonas Hansen. Abid Enoksen. Dorthe Zeeb Christiansen. Qujanarsuaq. Kirsten Fencker. Dorthe Zeeb Christiansen. Abel Enoksen. Juno Berthelsen. Anton Frederiksen. Jonas Hansen. Kirsten Fencker. Dorthe Zeeb Christiansen. Juno Berthelsen. Kirsten Fencker. Paninnguaq Korneliussen. Anton Frederiksen. Taamatut. Kirsten Fencker. Anton Frederiksen. Paninnguaq Korneliussen. Jens Dahl. Anton Frederiksen. Nukanunnguaq Carsten. Jens Dahl. Jonas Hansen. Anton Frederiksen. Paninnguaq Korneliussen. Dorthe Zeeb Christiansen. Taavalu Juno Berthelsen. Hans Jonathansen. Anton Frederiksen. Simujoq Tannaik. Jens Dahl. Dorthe Zeeb Christiansen. Kirsten Fencker. Juno Berthelsen. Taavalu Hans Jonathansen. Taamina? Ii. Kirsten Fencker. Nukanunnguaq S. Carlsen. Paninnguaq Korneliussen. Juno Berthelsen. Okay. Anton Frederiksen. Kirsten Fencker. Jens Dahl. Hans Jonathansen. Hans Jonathansen. Simujoq Tannaik. Juno Berthelsen. Nukanunnguaq S. Den var ny. Juno Fencker. Nukanunnguaq S. Carlsen. Abel Enoksen. Nå. Amen. Anton Frederiksen. Taavalu Christian Kleemann. Suli. Ja. Nukanunnguaq S. Hans Carlsen. Taavalu Christian Kleemann. Kirsten Fencker. Anton Frederiksen. Naggataaq. Naggataaq. Kirsten Fencker. Jens Dahl. Paninnguaq Korneliussen. Kiisalu Christian Kleemann. En. Ja. Antu to. Antu to. Taava ukua. Nalingikkami ila. Suu. Tassa isumaqarpunga siulleq. Jens Dahl. Sinniisup aappaa. Nukanunnguaq. Aamma una. Tre. Paninnguaq Korneliussen. Taavalu. Hans Jonathansen. Pilluaritsi. Pisortatigoortumik taakkartulaakkit taava. Taava, aana. Kirsten Fencker, Juno Berthelsen, taavalu Dorthe Schmidt Christiansen, aamma Anton. Anton Frederiksen. Anton Frederiksen. Taava sinniisut siulliit marluk pingajuat aamma naligiikkamik imaattunaartariaqassasut. Qanoq? Sinniisussat pingajuat taakkua. Siulleq. Sinniisut siulleq aappaa pingajuat. Aana siulleq, allagaa. Jens Dahl. Siulleq pingasuugami. Paninnguarlu. Aa, arfineq-marluk. Makitsissutigalugu. Paninnguaq Korneliussen, taavalu Nukanunnguaq S. Carlsen. Taakku makitsissapput taava. Ja. Qassimi sinniisussat? Sisamat. Sisamat. Kisianni tulleriiaartussaagamik. Suu. Nakuniunnianngikkunik. Makitsissapput taava makitsinermi malittarisassutigallaqqavoq. Makitsissutigis. Ila. Atit pingasut allariarlugit. Ja. Taava. Nukanunnguaq. Pisuussutaqarnissinnaaniassuugut. Tassa qanoq aallaqqasoq? Takunngippaa sinnasorsiulersoq. Siulleq. Sinniisussaq siulleq. Aa. Sinniisussaq siulleq. Nukanunnguaq. Taava aappaa. Siulleq. Paninnguaq Korneliussen. Taava, pingajunnguaq. Qoriarsinnaavara kingulleq. Ja. Atappigit. Jens Dahl. Assigiinnissaat. Sooruna. Ava. Aa, ajortoqarpoq. Ina piarama. Fire, fire. Nå. Status? Tassa uanga suliassaara aqutsisut naammassivoq. Qujanarujussuaq ataatsimeersuarnermi taama aqukkuminartigisumi inissisimanitsinni. Siulersuisunngortut sinniisussat pallaatilaarniartigit. Tassa naalakkersuinikkut siunnerfeqarnerput killiffeqarnera ilimanarpoq Naleraq annertusiartuinnarluni taamatut ataatsimoorluta killiffeqarnitsinni ukua ajukkunnanngilluinnartut aamma ataatsimeersuartut piukkunnartorpassuit naligiiaartorujussuullutik akornanni inissinnerat tassa taasisarnermi aamma tamakku ataqqisassaapput, kisianni ataatsimoornerput ingerlateqqissavarput, qimoqatigiissaagut, uanga ilimagaara tulliani sisamaraaginnarnata angusaqassasugut. Nikallorata ataatsimoornerput taanna maannakkut takutitarsi ingerlateqqinnissaanut uanga peqataassaanga qilanaartorujussuuvungalu. Taava naggasiinitsinni maannakkut siulittaasoq oqaaseqarnerani killikkaluarpugut. Aa. Siunnersuuteqalaarniartunga. Api. Suu. Api. Okay. Maanga killinnitsinni siulersuisut sinniisuilu qinereerpagut siunnersuutigissavara partiip aallartitsisua peqqinnissaanik kissaallugu inuulluaqqussagipput ataatsimeersuartuninngaanniit. Hans Enoksen. Ajunngilaq? Ja. Anton, takanna. Aamma periarfissinnaarniarpaa siulersuisunngortut oqaaseqalaarusukkuni takanna ilaa. Hej. Nerisassaalu nillormat eqqaqqiinnalerpaanngooq. Piareerpunngooq naammasseriarutta. Qujanarujorujorujussuaq tatigalunga siulersuisunut ilaasortanngorteqqikkassiga tassa sapinngisannguara tamaat Naleqqami siuarsaaqataallungalu suleqataakuttuussuunga. Qujanarujussuaq. Taava Dorthe Zeeb Christiansen. Uangattaaq aamma qujarusuppunga. Tassa qilanaarpunga aamma ulluimmi sulilernissanut, suleqataalinnissanut taava siulersuisunngortut tamassi pilluaritsi. Nunarput inuilu qitiutillugit sulisissaaq. Taava tamalaat tikikkaluarpagut. Tamalaani ilaa qaangiinnarlugu siulittaasorput oqaaseqartiinnartigu. Ajoriinngikkussiuk. Ilaa. Tamalaassaaq qamani ilaa. Siulittaasup takanna. Qujanaq. Pissangaqataaleraluarpunga. Uffa qinigaareerlunga. Nuannerami taamatut takullugu qanoq ataatsimeersuarnermi siulersuisuunerit katiterneri aalajangerneqarusunnersut. Tassa taamaammat aamma ataasiaannarnanga oqarnikuuvunga innersuussiniarnanga taavalu aamma kikkut qinerniarlugit oqaatiginaviarnanga. Hallo. Kukkusumik eqqoriaasoqaraluartoq ilaanni. Tassa ilikkagara aamma siulittaasorisimasatta ingerlatinnikuusaa, siulittaasup tulliata aamma oqaluuserisarnikuusaa, tassaagami siulittaasutut uanga kina suleqatiginerusunnerunerlugu inissiffigisussaannginnakku. Uanga tassa suleqatissakka aajukua ikkussuutasi, siulittaasup tullia ataqatigiissaarisorlu. Qilanaarisorujorujuuara massakkut sulinissarput aallartilerutsigu nangillugit maannamut killiffigisimasagut, Taakku iluatsissimavarput ukiup ataatsip iluani una ataatsimeersuarneq pilersinnissaa. Sineriammi malinnaarusupput peqataatitsissaagut. Inatsisartuni gruppimi qularnanngitsumik aamma ukiamut aalassatitsissalaassagunaasiit. Sermersooq una qinigaaffik siullerpaamik isertitaqarpoq Naleraq. Ken Madsen uangalu sinniisorinikuuara Immanuel Nuuku aammalu Finn Carlsen tassani sulinitsinni. Qeqqata Kommunia puigorneqassanngilaq. Ilumuuissorami tassani Stiffi oqaatigisaa: Alaa, borgmesterinngortitsingajavilluta-luunniit. Avannaata Kommuniani tassani Antuut aammalu Jensi inissisimaneranni aamma nukittuumik inissinnikuullutik oqanngippunga aali marluinnakassaat borgmesterinngortitseqataallutillu. Maani Nuummi borgmestereqartitseqataavugut ilaasa pissangatigisimavaat qanoq piniarnerluta naalakkersuinikkut ajalusoornikuuneq ilutigalugu aamma sermersuummi taamaasissaagut. Uagut inuttut sulineq ajorpugut politikkinik tunngasunik. Ullumikkut aamma siulersuisuunerit nutaat qularinngippara takutissagaat qanoq pitsaanerpaamik aqqutissiueqataassanerluta siunissami. Kikkulluugaluarpalluunniit naalakkersuisuunissaq, kommunimi suleqataanissaq, tassa nuna tamakkerlugu suleqataanissaq uagut qilanaarivarput, soorunami uagutsinnut akiginata. Taanna aamma qilanaarisorujuara takutinnissaa ingerlariaqqilerutta. Siulersuisuunerit qujanartumik oqangajappunga taarsaarpallaanngillat. Nutaartaqarpoq. Kisianni aamma allanngortiterilaaratta malittarisassatsinnik. Nuannersuaq unaavoq. Qanorluunniit qiviaraanni nutarterisoqartillugu isummat nutaat pulasarmata. Inatsisartuni ilaasortat siulersuisuunitsinnut aamma tikilluaritsi, qilanaarivarpullu aamma ilissi suleqatiginissassinnik. Takisuuliorpallaarnanga taanna tamaanga killiffiginiarpara naggaserlugu nuliannguara qutsavigalugu taaseqataasinnaanani oqaaseqarnani ullumikkut peqataarujoortoq tapersersuilluni. Nalunngilara uanniinnaanngitsoq kisianni Naleqqamut tamakkiisumik. Politikkernani massakkut suliffimmini sulinissaa aamma tamatta nalugunanngilarput tassa Qeqqata Kommuniani inissittussaalluni. Kisianni taamaakkaluartoq siulittaasutut inissinneqareeriarlunga siulittaasuuneraraagaat immaqa uanga suleqatinnguannik taarusunneruara. Kisianni qujanarujussuaq tapersersuijuaannaravit aamma pinngitsaaliillunga politikkamma. Qujanarujussuaq. Tamannguassi qujanarujussuaq, neriuppunga nuannisarsimasusi ataatsimeersuarnermi maani oqallilluarlusi. Massakkut kissaatigilaassavara siulersuisunngortut nutaat sinniisullu maani assilitikkiartulaarlutik, kisianni taanna pitinnagu tamavitta immaqa assilitilaarutta taava qularnanngitsumik immaqa nuliannguamaasi assilisinnaassavaatigut. Tamatta maani assilitikkiartulaaqisa, qujanarujussuarlu tatiginninnermut. Qujanarujussuaq sineriammi malinnaasunut, tamaanga killeqartipparput aallakaatitsinerput, nipaa aamma qaminnialerparput aallakaatitsinertaalu. Tusaqqikkumaarpugut aammalu qujanarujussuaq pilluaqqusisorpassuarnut tamatsinnut. Qujanarujussuaq.